Hello, keimah ka min cu Lily Sui ka si. Prayer Ministry in nan kan tlaih hna. Keimah ka min cu Chin Chin ka si. Keimah ka min cu Jamie ma ka si. Mah video kan rak tuahnak a ruang cu Prayer and Care Ministry nih kan ngeih tawnmi zamvar thlacamnak caah a si. Khi tikah nu le pa siseh, mino zapi te siseh, na hawi le na kom zong rak sawm in rak telpi ding in kan in sawm hna. Atu thla kan camnak ah hin kan team cu Act of Prayer a si i cun guest zong kan sawm hna. Kan guest ah hin Sayama Me Sui, cun Saya Zahir Lian, cun Youth Director Daniel Van Biak Tling le MA Saya Van Nawl Lian an si. Ani le caan cu tu thla March ni 29 zan nazi 8 in zinglei nazi 6 tiang a si lai i a hmunhma cu Sanctuary Room nauzohnak khaan ah a si lai. May ni 29 zan Good Friday zan ah kan i tong te hna lai. Bye bye. Hello, keimah ka min cu Lily Sui ka si. Prayer Ministry in nan kan tlaih hna. Keimah ka min cu Chin Chin ka si. Keimah ka min cu Jamie ma ka si. Mah video kan rak tuahnak a ruang cu Prayer and Care Ministry nih kan ngeih tawnmi zamvar thlacamnak caah a si. Khi tikah nu le pa siseh, mino zapi te siseh, na hawi le na kom zong rak sawm in rak telpi ding in kan in sawm hna. Atu thla kan camnak ah hin kan team cu Act of Prayer a si i cun guest zong kan sawm hna. Kan guest ah hin Sayama Me Sui, cun Saya Zahir Lian, cun Youth Director Daniel Van Biak Tling le MA Saya Van Nawl Lian an si. Ani le caan cu tu thla March ni 29 zan nazi 8 in zinglei nazi 6 tiang a si lai i a hmunhma cu Sanctuary Room nauzohnak khaan ah a si lai. May ni 29 zan Good Friday zan ah kan i tong te hna lai. Bye bye. Hello, keimah ka min cu Lily Sui ka si. Prayer Ministry in nan kan tlaih hna. Keimah ka min cu Chin Chin ka si. Keimah ka min cu Jamie ma ka si. Mah video kan rak tuahnak a ruang cu Prayer and Care Ministry nih kan ngeih tawnmi zamvar thlacamnak caah a si. Khi tikah nu le pa siseh, mino zapi te siseh, na hawi le na kom zong rak sawm in rak telpi ding in kan in sawm hna. Atu thla kan camnak ah hin kan team cu Act of Prayer a si i cun guest zong kan sawm hna. Kan guest ah hin Sayama Me Sui, cun Saya Zahir Lian, cun Youth Director Daniel Van Biak Tling le MA Saya Van Nawl Lian an si. Ani le caan cu tu thla March ni 29 zan nazi 8 in zinglei nazi 6 tiang a si lai i a hmunhma cu Sanctuary Room nauzohnak khaan ah a si lai. May ni 29 zan Good Friday zan ah kan i tong te hna lai. Bye bye. Na dawtnak chungah um ding in na duh bang in kei ka hmang ko. Na aw nem te thei ka duh. Na bia thli ka thei ter ko. Na sinah ka ra ka Bawipa. Na dawtnak chungah um ding in na duh bang in kei ka hmang ko. Na aw nem te thei ka duh. Na bia. Pathian na si. Zaangfahnak velngeihnak dawtnak in na khat. Cohlangtu ruahchannak zumhnak petu Bawi. Nangmah he um hnu cun hnangamnak ka hmu ka Bawipa. Kan nun nih an hla nitin in ka duh vialte na ngaih dih ko. Ka thlarau ti ha riamter ko. Ka thlacam ka ngei piak law ka si bang ka co hlang ko. Zumhawktlak bochan tlak Pathian na si. Zaangfahnak velngeihnak dawtnak in na khat. Cohlangtu ruahchannak zumhnak petu Bawi. Nangmah he um cun hnangamnak ka hmu ka Bawipa. Ka lungkuai caan ah hramtu ka ngaihchiat caan ah hnemtu ka lungdong caan ah bawmtu ka harsatnak chungin chuahtu. Kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuchun Bawipa thangṭhatnak ah a ra khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna seh law duhdim tein amah thangṭhat khawhnak nawl, amah he pawlkomh khawhnak nawl tuchun caan thengte hin in pe ṭhan rih ko hna seh. Cun tuchun a kan hruaitu ding, caan hmangtu ding vialte cungah lawmhnak kan chim chung fawn. Bawipa nih an hmurka hmangin kan theih hnga dingmi kan caah kan herh kan herhmi a bia hla Bawipa nih kan theihter seh law kan dihlak caah thluachuah zong pek piak seh. Cun tuchun ah state dang siseh Khrihfabu dang in siseh a kan pumhpitu nan um sisi ahcun zaangfah tein nan ṭhutnak hmun rak kan dirpiak u law Khrihfabu nih conglawmhnak he don kan duh hna caah kutbeknak kan neihpiak hna lai. Zaangfah tein nan ṭhutnak hmun rak kan dirpiak ding kan sawm hna. E, hika hin pakhat ka kutbek piak hna usih. A tuan pah i a rak phan rih lo zong an um kho. Cucun le a dir ngam lo zong um kho. A zei si hmanh ah tuchun ah Khrihfabu sinah nan rak kan pumhpi Bawipa na kan thangṭhatpi caah kan i lawm tuk. Hmailei caan zongah hika nan rat fatin te rak kan telpi ding le rak kan pumhpi dingin Bawi Khrih min kan sawm fawn hna. Cun tuchun hi Khrihfabu kan mitthli a tlak ni a si, kan ngaihchiat ni a si. Zeicahtiah kan member chung a simi kan u kan nau Pi Dr. Sung nih zan zan a kan liam tak tikah kan ngaih a chia hringhran. Kan pastor te zeimaw zong atu hi ruak umnak hmun ah a herhmi tawlrel ding in an cuahmah lio a si. A bikin tuzing hi Reverend Thawng Lian caan tlaitu a si nain amah kha Khrihfabu nih khi rian hngalh tawlreltu dingah thiah a si bantukin tuchun ah hin kan sinah ai tel kho lo. Amah zong nih rak ka chimpiak te sawh tiah ka ti caah khan tuchun ah kan sin ai tel khawh lonak kha thil dang ruang si loin khika ah mithi tawlrelnak le zohkhenhnak kong he pehtlai in ṭuanvo kan pek ca khan rat khawh lonak si. Keimah tu nih caan ka van chawnnak a si. Ngaihchiam innchungkhar nan ngaihchiatnak kan in hrawm hna, kan in tuarpi taktak hna. Pi Dawt Ṭha Sung hi Laimi caah cun kan ar movie zongah mintami dirhmun in ai zeih hmasa bik zong si tikah tutan ah hi bantuk hi ngaihchiatnak an tonmi hi Khrihfabu le miphun nih kan tuarmi ngaihchiatnak a si tiah tuchun ah hin chim kan duh. Bawipa nih a ṭha bik in innchungkhar le miphun tu kan hnem hram seh. Cun worship program he pehtlai in tlawmpal te kan hnung ah khan worship committee meeting kan nei i thlen nawnmi tete cu kan nei. Cu kan thlen nawnmi tete cu hmaizarh ah hin tlamtling deuh in an thanh te lai i April thla khin a hramthawk in kan thlem te kha hman a si te lai. Atu le atu ma thla chung hi cu cu hlan kan kal ning in kan kalpi rih te ko lai. Kan thlenmi zong thil tampi cu um lo nain a biapi cu Bible rel kan dirmi voi khat lawng si lai i thawhlawm thlacam kha thawhlawm kholh lai te khan cam si te lai. I cu pinah ai thlengmi dang tete kha cu hmaizarh le ah khan kan siate nih kan pastor te le hruaitu hna an van thanh ṭhan te lai. Cun a biapi ngaingaimi pakhat thanh kan duhmi cu hika biakinn a hnunglei kan ti lai maw a hmailei kan ti lai maw parking pakul hrawng ummi khi hmaizarh i cun special parking ah an zuah lai caah khan ahohmanh nih khi lei rak kan park piak ti hlah u law khi lei tu ah khan rak kan park piak te u law ti kha parking lei ṭuanvo ngeitu nih tuzing ah thawng an van kan thanhtermi a si. Mipi nih nawlngeihnak he zaangfahnak tein khi lei ah park ti loin an hmailei tu ah khin rak kan park piak dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Cun tuchun ah hin pangpar kan hlutu minung pahnih an um. Pu Raling le Pi Thlavang ṭhitumnak kum 30 kum thum a tlinnak lunglawmhnak langhternak caah pangpar kan hlut. An cung kan i lawm. An i ṭhitumnak khuitizu, an i ṭhitumnak mitsur zu Bawipa nih thlumter chin hram seh. Cun Pu Bawi Peng le Pi Tawk Ṭial Sui i an fanu Hniang Helena Dawt Chin Sung kum khat tlinnak lunglawmhnak langhternak caah Bawipa sinah an rak pekchanhmi pangpar Khrihfabu tuchun tuchun ah hin Khrihfabu sinah an rak kan pek i an cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei fawn. Helena zong Bawipa nih thluachuahnak ngandamnak chansaunak pe hram seh. Cun tuchun pumh dih tikah kan mino hna nih kafi an kan timhtuah piak i kan hnung ah khan voikhat te kafi tor an timhtuah nain thawngthanh kan philh sual caah khan a ding manh lo te khan a liam i tuchun cu ahohmanh nih kafi dum popo nih pumh ṭin bak ah khan kafi i lak i ding khawh a si lai ti kha thawng kan thanh hna. An kafi tuahmi hi a thlum chin lengmang, a thaw chin lengmang. Aw a thlum ka ti ahcun tuaitu khan an ṭih lai caah khan a thaw chin lengmang. Na rak vei rak dik cio te ti kha zetingte ka van forh duh hna. Cun hmaizarh kha BT meeting Indianapolis am lai i kan Khrihfabu chungin BT meeting ai tel hnga dingmi vialte i tel dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Asiahcun kan zapi tein Pathian ṭihzahnak he kan dir hna lai. Cathiang ka rel lai kan zapi tein pumhnak kan nei hna lai. Bawi Khrih min kan zapi te dir ding kan sawm hna. Cathiang rel hna usih. Ka chuah hlan in na rak ka hmuh diam cang. Ka ca in sermi ni hna cu na cauk chungah an rak i khum diam cang. Hram an i thawk hlan hmanh khan an i ṭial diam cang. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan chuah hlan in a kan hngaltu hi Pathian a si. Kan nu le kan pa hmanh nih kan chuah hlan in kan hngal lo. Kan u kan nau cu van chim hlah, midang cu van chim hlah. A kan hringtu kan nu le kan pa hmanh nih kan chuah hlan ah kan hngal lo nain Pathian nih cun a kan hngalh. Tuchun ah zeidah kan ton timi a kan hngaltu cu Pathian lawng a si. Ning kan tonmi thil hi kan i hngal kho taktak lo. Kan fanu kan fapa nih zeidah an ton, kan nu le kan pa nih zeibantuk lungretheihnak dah an ton timi hi chungkhar pakhat hmanh kan i hngal kho lo. Asinain Pathian nih cun zeidah kan ton timi hi a dipdiar in fiang tein a kan hngalhpiak. Cu kan tonmi vialte chung cun Bawipa nih keimah sinah rak rau hnangam lungdaihnak kan pek hna lai tiah kan sawm. Bawipa sinah thinlung zumhnak he a rak rami vialte Bawipa sin hnangamnak hmuh a si zungzal. Tuchun zongah Bawipa sin a rak rami vialte Bawipa sin in hnangam lungdaihnak nan hmuh hrimhrim lai. Na zumhnak na thinlung Bawipa sin a rak chan ko ti tuchun caan ah van chim ka duhmi si. Bawipa nih a dawtmi fale kan si. Bawipa sinah sual ngaihchihnak thlacamnak kan nei hna lai. Bawipa sinah lunglawmhnak thlacamnak kan nei hna lai. Kan thinlung dihlak in Bawipa thangṭhat bu in Bawipa he pawlkomhnak kan nei hna lai. A donghnak keimah nih amen ka tuah lai. Kan zapi tein thlacam hna usih. Hallelujah ka Pathian na kan dawtnak a liang mi ruang kan i lawm. Kan ca na ṭhatnak a liang mi ruang kan i lawm. Na vel kan ca a za ko. Tuchun chan ah hin Bawipa misual bik mi kei hi Bawipa ka sual na rak ngaihthiam khawh caah kai lawm. Ka tlin lonak vialte na ngaihthiam khawh caah kai lawm. Ka fel lonak na ngaihthiam khawh caah kai lawm. Ka chambaunak vialte na ngaihthiam khawh caah kai lawm. Mitling lo ka si, misual ka si, mipalh ka si, fihnung ṭeifiak ka si, mihrut minga ka si. Bawipa, Fapa Jesuh Khrih thisen thawngin Bawipa na ngaihthiam cang caah le Bawipa a tling ah na ka canter caah hin kai lawm tuk le min thianhim sung thangṭhat. Tuchun chan a zalong tein Bawipa na pawl kom ding le na thangṭhat ding in na ka zaangfah caah kai lawm. Nangmah sin in lungdaih hnangamnak ka hmuh ṭhan khawh nakhnga ka thinlung ka ruahnak le ka nunnak le ka zumhnak dihlak le Bawipa kai ruahchihnak Bawipa hallelujah ka Pathian ka nunnak Bawipa ka caan vialte hi Bawipa ka zong dihlak nama sinah kan pe. Nangmah sunparnak ca ka thom law ka hmang ko. Ka cung na duhnak tlamtling ko seh. Na vel ka cah za ko. Na ka dawtnak ka ca hrang Bawipa a tling ko. Ka ca na ṭhatnak a tling ko. Bawipa kai lawm. Thlarau Thianghlim Bawipa ka pawl hram. Na lunglawmhnak hrawmh hram. Nangmah sin hnangamnak rak hrawmh hram. Tuchun caan ah Bawipa sunglawi khan ama pawlkum khon pe lo nama thangṭhat khon pe lo kan dihlak tein sunglawi khan min thialam thangṭhat pi ko na kan dawtnak a lian ngem ruang kan i lawm Bawipa pumpak pakhat cio kan phur vialte nama kan thlak kan thlak piak hram nangmah sinin Bawipa na seinam kan bei lo lungdaih hnangamnak thar kan hrawmh ko thangṭhatnak vialte sunparnak vialte upatnak vialte nama sin kan pe a kan dawtu Bawipa Jesuh Khrih min thla cu Bawipa le ka Pathian Amen. Kan sualnak le palhnak vialte cu kan sualnak le palhnak vialte cu misual thahnak misual thahnak vailamtah cungah kan ca nawl a pek. Jesuh Khrih a thi chuahnak le a tuarinnak ah nang le kei ngaihthiam kan si cang. Amen. A thi chuahnak le a tuarinnak zawtfahnak vialte an lo dih cang. Ṭihnak um ti lo. Ṭihnak um ti lo, Jesuh thawng i dawtnak. Dawtnak, khuaruahhar na dawtnak, ka hmu ti lai lo i vawlei cungah nangmah bantuk Jesuh, na daw khun ko Jesuh, na min thiang kan biak lai. Hla dawh in kan thangṭhat zungzal lai. Na dawtnak chungah. Kan sualnak le palhnak vialte cu misual thahnak vailamtah cungah kan ca nawl na pek. Nang le kei kan sualnak ruangah kan ca na pek caah lawmhnak a luatmi kan si cang. Amen. Kan zawtnak le kan fahnak vialte zong vailamtah cungah Bawipa nih a kan khempiak dih cang. Kan sualnak le palhnak vialte ngaihthiam Bawipa a si. Amen. A tuar innak zawtfahnak vialte an lo dih cang. Amen. Bawipa ṭihnak um ti lo. Ṭihnak um ti lo. Amen. Hallelujah. Ṭihnak um ti lo. Kan nih ca Bawipa nangmah thawng. Amen. Dawtnak, khuaruahhar dawtnak, hi vawlei cungah kawl lengmang hmanh usih law ka hmu ti lo dingmi khuaruahhar dawtnak. Thlarau mi vialte kan thinlung dihlak kan sining dihlak kan Bawipa thangṭhat ko hna usih. Ka sining dihlak in Kan sining dihlak in a min thangṭhat hi kan rian a si. Kan rian zong a si, kan tuah ding hrimhrim zong a si. Amen. Nang upa peknak cu nun Si Bawipa nangmah thangṭhat cu kannih kan nunchan a sinak rak kan fianter ko ka Pa. Rak kan cawnpiak ko kan nu. Kan thinlung dihlak in nangmah thangṭhatnak in ei khawh nakhnga kan sining dihlak in nangmah thangṭhat ding nangmah thangṭhat sunparnak petu ding mi sersan kan simi hi ka Pa kan pemh khawh Nang nun ka duh ka thaw ka chuah sining Ka hloh caan zongah ka hloh caan poah nangmah tu bang ka ser. Ka lungthin duhnak cu Ka lungthin duhnak cu nang upa si. Ka lungthin dihlak, ka lungthin dihlak in Bawipa kan biak, Bawipa kan i lawm. Ka sining dihlak in na min thangṭhat na upa peknak nang upa peknak cu nunchan a si. Amen. Ka thinlung nang kan pek, ka nunnak le thlarau. Nang salong nun ka duh, ka thaw ka chuah sining, ka hlawm caan paoh ah. Nangmah tu bang ka ser, ka thinlung nang kan pek, ka nunnak le thlarau. Nang salong nun ka duh, ka thaw ka chuah sining, ka hlawm caan paoh ah. Nangmah tu bang ka ser, ka thaw ka chuah sining, ka hlo caan poah ah. Nangmah tu bang ka ser. Amen. Thiang Thlarau ka ngei timi Bawipa kan thangṭhat hna lai. Sualnak ruangah thi dingmi ka pum Keimah ruangah fapa na pek. Keimah ruangah fapa na pek. A pal kho lomi na nun in na ka hruai. Sualnak ruangah thi dingmi thlarau keimah ruangah na nun na pek. A. Amen. Super ling na vialte Bawipa ta si ko seh kan dihlak kan ṭhu hna lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Praise team cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Pathian nih Khrihfabu a kan khawmhsuat tikah hin a bikin kannih sorry kannih refugee a rami pawl Khrihfabu hi kan ra hmasat le cu hnu ahcun Bawipa kan kawl le kan rat ning zong hi phun hnih in a um i phun khat cu refugee a leng lei in kan ra phun hnihnak cu a chung lei in an ra le kan fanu kan fapa hna rosung hna hi Pathian nih a chung lei in a kan pekmi chungtel an si kan i lawm taktak hna atu zongah kan fale pathum thlacampiak ding kan nei hna i an cungah kan i lawm. Anmah lawng si lo, hi bantuk Khrihfabu sinah chuahpi a duhmi, chuahpi a theimi nu le pa cung zongah kan i lawm taktak. Cucu lunglawmhnak tlawmte ka van chim duh tami si. Kuttlaihpitu dingah kan pastor te kha ka lei ah rak chuah dingin Bawipa min kan sawm hna. Ka hin kan fale pathum nan min ka chim lai ai pum khomi cu a le hi ka lei ah hin rak chuah dingin Bawipa min kan sawm hna. Bawi Dawt Cung, Pu Tum Bik Cung le Pi Biak Ṭha Zi an fapa. Abigail Biak Chin Rem, Pu Lairam Thang le Pi Thluai Men Sung i an fanu. Khup Bawi Vel Thang, Pu Apollo Thawng Za Thang le Pi Hniang Khun i an fapa. Ai pum khomi cu hmailei ah rak chuah ding kan sawm hna. Fale hi Pathian nih a kan pekmi an si i Pathian nih a kan pekmi a sinak khawh tawk te kan langhtermi lakah an chuahka te i Bawipa hmai i Khrihfabu hmai i kan chuahpimi hna hi ai tel ve sullam a nei hmual zong a um Nihin ah hung chuakmi nan dihlak cungah kan i lawm. Hika hin Khrihfabu nih ngakchia chungtel sinak rocazual kan tuah i kan pastor te nih a kan pekpiak lai. Nan min ka chim tikah nan kut rak thlir te u law Bawi Dawt Cung EP nih a kan pekpiak lai. Kan kut beng hna usih. Abigail Biakchinrem Epi Van nih kan pek piak lai. Lawm. Khup Bawi Vel Thang Reverend Dr. Van Bawi Kam nih kan pek piak lai. Kan i lawm tuk. Bible ca kan rel lai i keimah thlacamnak in kan caan kan peh lai. Pakhatnak rel ka duhmi cu Salm 139 a hme 33 le 14 hi a si. Ka pum chung thil vialte hi nangmah sermi an si dih. Ka nu pawchung i a ka semtertu cu nangmah na si. Hi bantuk thil thuk le khuaruahharmi thil ruangah hin nangmah cu kan lawmh. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Pahnihnak rel ka duhmi Salm 127 a hme pathum. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Pathian bia hi amah Pathian nih a lawng in ka kirter lai lo a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah Pathian bia kan rel tikah hin a lawng in a kir lo dingmi Pathian bianung a si ti kha kan hngalh i kan zumh i kan i bochan ve kha a biapi tuk. Fale kong zong ah hin Pathian bia nih fiang tein a kan chimh. Ka nu pawchung i a ka semtertu cu nangmah hrimhrim na si, a ti. Hallelujah. Minung tuah khawhmi ah khin kan ruah sual tawn le a rak si rua lo. Bawipa tuahmi lawngte a rak si. Cun zei ti rih? Ka ro an si a ti. Fanu fapa nan comi hna hi ka ro a si. Keimah ro a si caah hin sullam cu keimah ro an si caah a sunglawi tukmi an si caah chaw le va zong an cawk khawh an si lo caah vawleicung thilri nan neihmi vialte zong an cawk khawh a si lo caah hin a ngeitu keimah sin tu ah hin rak ap ko hna u ti hi a kan fialmi khi si ko. Cucaah cun pulpit cungah kan ra i fanu fapa kan comi kan pek. A sunglawi taktak. Van tiang a phanmi si. Hallelujah. Van tiang a phanmi si. Van le vawlei sertu Pathian nih a kan theihpimi si. Hika CEBC Khrihfabu chungah kan tuah sawhsawh men khi si lo. Van le vulei sertu pa Pathian nih ka ro an si tiah a timi pa, a timi pa nih a ro hna kan rak put tikah ai lawmhnak a langhternak a si. Cucaah cun a sunglawi tukmi cu ro sinak a langhtertu anmah nih cun an thei rih lo nain Bawipa nih nau um ah a chiahmi hna Pathian nau um tiah ka ti tawn cu mu Pathian nau um nau umtu ah a chiahmi hna an nu le pa nih kha zumhnak kha an nunpi tikah Khrihfabu chung zongah Khrihfabu hmai ah an rak chiahnak an rak ratpinak a si. Biakinn ah hin ai pummi taktak cu Pathian a si an ti. Kannih vialte hi ka pulpit cung caan hmang zong a ṭhumi zong hi Bawipa hmai ah zeitindah kan ṭhutdir ti kha a langhtertu kan si an ti. Ai pummi ah maw i ruat lai ci u le nau hna. Ai pummi taktak cu kan Pathian a si. Cu kan Pathian sinah fanu fapa ro sung hna kan rak pekmi hi a sunglawi tuk ti kha tlawmpal te van chim ta ka duhmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla kan cam hna lai. Hallelujah kan Pathian fanu fapa hna a kan petu le kan nu le pachung zong a kan semtertu hi nangmah hrimhrim na si caah na min thangṭhat si ko seh. Khi a hme bikmi ci te khi zeitindah minung fanu fapa an i can timi hi kannih minung nih kan theih khawhmi kan hngalh khawhmi a si lo. Nangmah lawnglawng nih na thok i nangmah lawnglawng nih na hngalh i nangmah lawnglawng nih sunparnak na langhter i mithmuh kuttongh in nu le pa kut zongah na peknak hi a si. Kan i lawm taktak na min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun pei nangmah lila nih phundang phundang in a min an bunh sual lai ti na phang le ka ro an si hi aw Fanu fapa kan kentermi hna hi ka ro an si hi tiah fiang ro in na kan chimhmi hi Khrihfabu zong nih kan hngalh i nu le pa zong nih kan hngalh nakhnga. Tuzing ah kan ratpimi hna Khup Bawi Vel Thang, Abigail Biak Chin Rem, Bawi Dawt Cung hna hi cucaah na bia bantuk tein nangmah ro an si i Nangmah hmaika ah kan ratpi hna tikah nangmah lila nih na bia bantuk tein kan cohlan piak hna law Maw kan Pathian taksa thinlung thlarau ah vulei cung in nunnak na hrawm chung vialte hna thuam rih ko hna tiah na kehram ah kan ratpi hna i kan chiah hna a si. Hallelujah kan Pathian hi fanu fapa hna hi zei an lawh lai kan nih nih kan hngalh khawhmi si lo. Sihmanhsehlaw a hngal dihtu cu nangmah ṭhiamṭhiam na si caah nangmah duhning in ṭhanter hna law nangmah min sunparnak ah hi fanu fapa hna hi na ṭhanter hna i na hmannak hna hnga tuzing caan zong ah hin kan ap ṭhan a si. Nangmah nau um ah na chiahmi hna an nu le an pa ca zong ah thla kan cam. A sunglawi bikmi nangmah hmaika i chuahpi an theihmi hrimhrim hi a sunglawi tuk. Nangmah nih thluachuah na pek hna i nihin in an pe lai dingmi lamthluan zongah nangmah hmaika ah a ap zungzalmi hi fanu fapa hna hi a ap zungzalmi an si nakhnga an nu le an pa caah thla kan campiak hna. Hi an nu le an pa le hi fanu fapa hna hi kan chungtel zong an si fawn. CEBC chungtel an si caah CEBC chungtel u le nau dihlak nih hin an caah thla kan campiak ve hna. Awthang in atu ah hin thla ka cam i maw ka pa theih loin hngalh loin lungthin chungin kan Khrihfabu dihlak nih na sinah kan ap hna. An chiat an ṭhatnak vialte nangmah kut ah a ummi cucu kannih Khrihfabu zong nih ṭuanvo kan nei. Nangmah duhnak i an luh khawh nakhnga thlacamnak ṭuanvo kan nei. Ṭhithruainak ṭuanvo kan nei. Cawmkennak ṭuanvo kan nei. Cawlcanghpinak ṭuanvo kan nei. Hallelujah kan Pathian hi na rosung hna hi na hmaika kan ap tikah kan chim khawhmi in siseh chim khawh lomi tiangin nang nih kan theihpiak ṭhan law na cohlannak hna hnga kan in ap hna hi na cohlan hna ti zong kan zumh i nu le an pa siseh Khrihfabu zong na cohlan hna ti kan zumh i na sinah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan fanu kan fapa hna lunglawmhnak kan kut beng rih usih mu. Amen. Hi lei ah hin a fekmi dawtnak an um lo nu le pa dawtnak zong u le nau dawtnak zong a fek lo. Le chungchuak fa zong a fekmi dawtnak an um lo. Sihmanhsehlaw a fek a hmunmi a ca kho. a pa dawtnak lam in mitthli he a ṭap ruangah ka pa aw na dawtnak ka sung bik mi ti bang a hal sual ngaihchih in ka ra kir e na sin ka um lio kha ka ngai ka pa ka col hrim lo na sin um tel ah ka hmang ko hi tluk mi sual mi thurhnawm keimah hmanh a ka dawtu ka Bawipa Jesuh ka sual hmanh hlawhhlang zong dawtu cu ka Bawi Jesuh Khrih a si. Misual ca a nung a pe ka thi ai ah thihnak tampi ka ing keimah ruangah. Aw tlau kei hi na dawtnak tang ah na ka pom i a hal lo thluachuah na ka pek. Aw, na dawtnak hi ka phut le ka taw lo a si. Ka lunglawmhnak bia hmanh na sinah chim zia ka thiam ṭung ko. Lawmhnak mitthli tu a luang e. I tluk misual, i thurhnawm keimah hmanh a ka dawtu ka Bawipa Jesuh, vanong sual hmanh hlawhhlang zong dawtu cu ka Bawi Jesuh Khrih a si. Misual ca a nun a pe ka thi ai ah thihnak fakpi ka ing thil an sa keimah ruangah. Siangpahrang fa ve lo bangin maw vok rual kuang ram ah caan ka rak hman. Ka ruah ah ka cel hrim lo Bawipa. Chia in ka vakvai a ruat ngam lo e ka Bawipa na ṭha tuk e kei ca na thlarau puan dawh na ka forh i na rimhmui. harnak vialte Bawipa ta si ko seh. A donghnak kan hun phan cang i hmaizarh lei in Bawipa nih a rem ti tonnak caan ṭha kan pek si ahcun ka zawn ah Dr. Kai Kai nih Bawipa nih a kan pekmi pum hi zeitindah zumhtlak tein kan zohkhenh lai timi kong kha hmaizarh thawk in a kan cawnpiak te lai ti zong kha van chim ta ka duh. Cun keimah zong zarh hnih sung Europe lei ah mino camp ah kal ding ka si nan thlacamnak ah rak ka thei ve te u law timi te zong kha ka han thlacam van cah kan duh fawn hna. I tuni hi donghnak cu si kan cawnmi zeitindah Jehovah Witness pawl nih an zumhmi zei pawl dah an si, ni ruang dah palh timi pawl kha tam nawn te kan zoh i sihmanhsehlaw nan kan lak i nak luh tikah na innchung an rak luh tikah rak donh loin rak luhter ko hna u law an palhnak tu hi si khawh chungin rak theihpiak hna u law nanmah lila tu nih thawngṭha rak chim hna u law thla tu kan in campiak hna tiah rak ti hna u law anmah tu kha i cawnpiakter si loin nanmah tu nih caan ṭha lak in thawng chimhnak caan rak hmang u law Bawipa nih zumtu vialte thawng chim dingah ṭuanvo pekmi kan si. Mission va kal hau lo nan chung bakah mission pawl nih rak luh hnawh hna si si ahcun nanmah tu nih kha a tlaumi an si ti kha nan rak hngalh hna i nanmah tu nih nan rak cawnpiak dingmi hna le thla nan rak campiak ding hna ka duh caah khan zei zawn te dah hi pahnih te hin nan chin chiah cun a za ko tiah ka ruahmi kha tuni kan hun zoh dingmi si le live a um ko caah khan zoh ṭhan khawh lengmang si. Cucun ka Evan Mang Cung Nung nih ruahnak a ka pek i atu na kan cawnpiakmi hi ca te zong ṭial law ṭha lo maw tiah a ti. A ṭha tuk tiah ka ruat ve. Ca zong ka hun ṭial te lai i ka van thlah te lai i Bible cacang he ka hun thlah te lai ti zong kha van chim ka duh fawn. Le asiahcun thil pahnih, Bible ca, an Bible ca lehmi an palhnak kong, New World Translation timi an hmannak kong ti bantuk le dangdang kha cu a va thuh deuh lai caah khan zapi kan cah si lo kho men. Cucun a min hrimhrim zong hi Jehovah timi min hi kan Lai Bible ca cheukhat le tu zong Jehovah ti an hman tikah khin Hebrew umkal ning kha an fian bun man lehmi si hnga ti khi ka ruat ngai. Ruang ti si ahcun Jehovah timi fang hi khoika hmanh ah a um lo i Biakam Hlun chungah cu Pathian nih Pathian an auhnak ah Pathian nih amah le amah ai langhternak ah biafang cafang pali mu, cafang pali, Yod he, cucun Vav he tiah kan timi cafang pali lawnglawng si. A karlak ah zei bantuk vowel hmanh um lo le aho hmanh nih aw chuah hi kan thei lo. Anmah Hebrew mi zong nih hin, anmah Jew miphun zong nih an thei lo. Zei ruangah ti cun an au ngam lo, Pathian min thian tuk caah khan. Ca Pathian kha Yahweh tiah kan nih nih a si tho lai tiah kan ruah i Y le H le W le H ti khin hei ruat ko usih law, Y le Y le H karah khan A um tho lai tiah kan ruah, W le H karah khan E um tho lai tiah kan ruah khan Yahweh tiah kan timi khi si. Le anih cun Jehovah an ti tikah khin syllable pathum si mu. Le zeitindah khi biafang a chuah ning ti zong khi German nih an lehmi khi an rak leh chinmi si tiah thiamsang min cun ti. Khi a min kong zongah khin i al khawh ngai khi si. Cun a hlei in Biakam Thar le bang ah cun kha Jehovah timi Yahweh timi biafang kha pakhat hmanh ai hmang ti lo. I annih cu an Bible ca khan Biakam Thar zongah khan Pathian dah Jehovah ti khan ṭial dih fawn lai. Kha bantuk tete zong kha a hei tampi. Kan Lai Bible calettu cheukhat zong Jehovah ti an leh tikah khan zei ruang dah an leh hnga ti khi theih ka duh ngai. I kha biafang pali khi si. Anmah Judah Jew miphun nih cun Pathian an auh tikah Hashem an ti lo sila Adonai timi fang khan hman i Yahweh timi khan hmang lo. La cu biafang cafang pali cu si. La kha min kong hei ti bantuk pawl hna thil dang tampi a um kho sihmanhsehlaw kha pawl kha cu hau tuk lo kho men. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kong le Thiang Thlarau an hmuh ning kong tu hi kan theih bak i hi ṭha te an Bible cang zong kan hmuhsak khawh hna ahcun a za ko ti khi ka ruah ca si. Pakhatnak ah annih nih an zumh ning ahcun Jesuh Khrih cu Pathian nih a ser hmasat bikmi a si. Michael, vanmi Michael a si ti kha annih nih an zumhmi te si ko. Cun mah zong hal hna lo, Jesuh Khrih cu nan zumh ning a si. Jesuh Khrih vawlei chuah hlan hin Michael a si tiah nan zumhmi si maw tiah na ti hna tikah si an ti ko lai. Pathian nih a sermi a si maw tiah na hal hna tikah si tiah an ti ko lai. Cu nih Pathian nih a ser ti le cangka in Pathian tling a si lonak kha Pathian tling a sinak kha an hlawt colh cang ti kha fiang. Cun vawleicung a chuah khan minung lawnglawng a si tiah khan an pom. Cu lawng si loin kha minung dirhmun in Jesuh Khrih a thih tikah khan cucun Jehovah Witness pawl nih fak ngai an lak cu kan nih vailamtah tung tiah kan timi hi an nin cun Mirang Bible ca nih cross tiah lehmi kha an cun torture stake tiah an leh le tung pakhat lawng khi mu khi kong zong khi an vei sihmanhsehlaw tuanbia ṭha tein hlat tikah Rom cozah nih mi thahnak rak hmanmi ah zeitik hmanh ah tung pakhat lawng si bal lo vailamtah tung hrim khi an rak hmanmi si ko le khi zong khi cross tinak paoh vailamtah tung ti paoh khi an let la lo i tung ti lawng ah an lehmi kha cu um ko seh law ka hei chim duhmi cu Jesuh Khrih a thih zongah khan an phum i a pum kha cu khan a tlau i a tho ṭhanmi kha a thlarau lawng a si. Cun cu thlarau cu vancung a kai ṭhan tikah Michael ah khan ai cang ṭhan ti kha an timi si. Cun hi Jehovah Witness zumhnak hi zeiruang ah dah hitin an rak chuah ti si ahcun kum thongkhat pennak hi hechat tiah zeitik ah ra lai ti kha rak khanh hman lengmang predict an rak tuah lengmang an palh lengmang cu mi hi le a donghnak ahcun 1914 ah kum thong pennak Jesuh Khrih Armageddon ral kha ra lai i Jesuh Khrih nih vawlei cungah kum thong kha a pen lai ti kha an zumh tikah 1914 le a can lo tikah Jesuh Khrih a rak ṭum ko tiah an ti. Sihmanhsehlaw a thli tein a rak ṭum i thlarau lawng a si fawn caah atu hi anmah Watch Tower Society anmah Jehovah Witness vialte a tlaitu hna Brooklyn, New York i ummi ah khin inn chungah a thli tein Jesuh Khrih nih atu he pennak he kum za sang lai cu kum za le kum hra sang lai cu 1914 ah khan a rak ṭum cang tiah an pommi si. Thli tein cuka Watch Tower ahcun cucaah Watch Tower nih an chimmi paohpaoh cu annih cu zumh dih kha a si. Ruangah anmah sinin Jesuh Khrih nih a rak ṭum cang i a pen cang ti kha an zumhmi si. Kha pawl kha an zumhnak si va si kaw. Sihmanhsehlaw Bible ca nih zeitindah a ti? Pakhatnak ah Jesuh Khrih cu Pathian Fapa minung sinak a rak i lakmi a sinak le Pa Pathian he sinak ai khat bakmi a neimi sinak Pathian tling a sinak serchommi nemmam cu amah hrimhrim kha sertu a si ve nak Johan thawngṭha ngan pakhat a hme pakhat pahlei riat kar kan zohmi hramthawk ah bia um cu bia cu Pathian he um cu bia cu Pathian a si tiah timi Pathian tling a sinak kong kha Johan thawngṭha ngan pakhat pakhat hlei riat kar ah khan relpi khawh an si. Cun Kolos ngan pakhat hlei ruk in hlei sarih kar ah cu Fapa Jesuh Khrih thawng lawnglawng in zeizong vialte hi ser dih an sinak kha amah thawng lawnglawng in amah hrimhrim kha sertu a sinak zong kha Kolos ngan pakhat hlei ruk hlei sarih a langhter. Sihmanhsehlaw annih cu ka zawn te ah khan Jesuh Khrih thawng in zeizong vialte hi Jesuh Khrih kha ser hmasa si cun cun zeidang zeidang vialte hna hi Jesuh Khrih in ser a si ti kha an kalpi i zong cu kan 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 zohpi cang hna kha si. Cucun Jesuh Khrih Pathian tling a sinak fiang bik in a langhtertu si ko rua tiah Bible ca chung ka zoh ve ka hmuhmi cu Hebrew ngan pakhat chung si. Hebrew ngan pakhat chungah khin Jesuh Khrih Pathian tling a sinak le vanmi hna nakin a ngan deuhnak cu nih cun Michael nakin a let i a nganmi a sinak kha Hebrew ngan pakhat chungah fiang tein langhter i tahchunhnak Hebrew pakhat pali kan rel si ahcun Pathian nih a fapa cu vancungmi hna nak vancungmi hna a pekmi nakin a ngan deuhmi min a pek bantukin vancungmi hna nak ngan deuh ah a ser. Vancungmi hna nakin a let i a nganmi ah Bawipa nih a ser i Pathian nih milei vancungmi ahohmanh kha nangmah cu ka fapa na si nihin ah na pa ka cang tiah a ti bal hna lo. Phundang cun Hebrew caṭialtu nih hin Jehovah Witness pawl nih an chim ti lai ding hi a rak theih cia rua ti bang vanmi hna nakin a ngan deuhmi si zia le mizei vanmi hmanh Pathian nih ka fa na si na pa ka cang tiah a rak ti bal lomi hna amah Jesuh Khrih lawnglawng hi vanmi hna nak ngan a si zia le Jesuh Khrih le Pa Pathian an pehtlaihnak kha pa le fa dirhmun an pehtlaihnak in Hebrew ngan pakhat chung khi relpi hna hika zawn hrimhrim ko hi Jesuh Khrih cu Pathian tling a sinak a langhter. Cucun a hlei tein a van mak tuk hoimi cu a hme pariatnak ah sihmanhsehlaw a fapa tu cu tiah ti pa Pathian tu cu maw Pathian na bawi ṭhutdan cu zungzal in zungzal tiang hmun lai kha pa Pathian bak nih fapa Jesuh Khrih kong ah dah ti maw Pathian tiah ti cu ca pa Pathian nih fapa Jesuh Khrih kha maw Pathian na bawi ṭhutdan cu zungzal in zungzal tiang hmun lai kha cuti si ahcun hika zawn i maw Pathian tiah timi hi pa Pathian bak nih Pathian a ti ve tikah hin zeitindah a si kun ti tiang zong kha hika zawn ah hin van hal khawh van kalpi khawh si lai. Cucun Jesuh Khrih hi a pum tlau nemmam le thlarau lawng thawh nemmam cu pumsa hrimhrim na tho. Cun thawh ṭhannak kan timi kong kan zoh tik paohpaoh ah thlarau i thawh ṭhannak kha a si hrimhrim lo i thawh ṭhannak nih a langhtermi cu a thimi pum hrimhrim kha pumsa in a tho ṭhan timi kha sullam a ngeimi si. Cu ruangah Luka thawngṭha 24 5 7 ah vanmi hna nih Mary le hawle kha zei ruangah dah A nungmi cu thimi hna umnak nan rak kawl tiah an ti i a pum an va kawl tikah a pum hrim um lo zia le a pum hrimhrim a thawhnak zong kha langhter khawh an si. Kha Jesuh Khrih hi a pum bak in dawkaw thawh hi ti zong kha langhter khawh an si. Cun Korin kuatkhat 15 chungah Paul nih thawhṭhannak kong a cawnpiak hna tikah thawhṭhannak Jesuh Khrih zong pum in thawhter ṭhan an si bantukin amah zumh bu i thimi paohpaoh cu pumsa hrimhrim zong in thawhter kan si lai nak te hna. Cu Jesuh Khrih a thawhṭhan hnu ah a zultu lakah Thomas nih a zumh khawh lo tikah pumsa hrimhrim dawh a thawh cu ti kha kan mit dawh a hmuh cu ti kha zumtu dang an chimmi a zumh lo tikah Jesuh Khrih nih a hun in langh i a pum hrimhrim nai langh i a hna ka tonghter a kut a tonghter. Hi zong te zeiruang ah dah Jesuh Khrih pumsa thawh lo ahcun Thomas nih a tongh khawh ṭung lai lo. Cun Thomas nih a hun hmuh tikah ka Bawipa le ka Pathian tiah a ti tikah hin Jesuh Khrih nih ai ka Bawipa le ka Pathian ka ti hlah tiah a ti bak lo. Phundang cun Jesuh Khrih nih Thomas nih a biaknak sum khi Thomas nih a biakmi kha a al bak lo. Pathian si lomi nih biaknak kha al phung hrim si, a biak tikah al phung si. Tahchunhnak ah Biathlam ngan 22 kan rel tikah vanmi le Johan kha an um ṭi i Johan nih vanmi nih chimmi vialte khuaruahhar tuk tikah Johan kha a hmai ah kun in vanmi kha biak a timh cu. Vanmi nih ka bia hlah, kei cu nangmah bantuk pei maw ka si ve ko cu. Biak ding cu Pathian lawnglawng si tiah a ti tikah biak kha a cohlang lo vanmi si caah. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cun ka zawn ah biak hi a cohlan mu. Ka Bawipa le ka Pathian na si tiah a timi te hna zong kha a cohlannak kong te hna. Cucun Mathai 24 26 chungin 27 31 ah Jesuh Khrih nih a rat ṭhan lainak kong a chim tikah hika zong hin Jehovah Witness pawl nih an rak cawnpiakmi hlah maw Jesuh Khrih nih a rak doh cia ti a fian ngainak cu mi fapa hika um ti an ti te lai, hika inn chungah um ti an ti te lai, rak zum hna hlah u. Nal prophet tampi an chuak te lai, Messiah deu tampi an chuak te lai. Tampi hlan an timh te hna lai. Pathian thimmi hna tiang man hlan an timh te hna lai. Rak zum te hna hlah u. Mi fapa rat tikah cun nichuah nitlak mi na lek bantukin vawlei cung mi vialte nih an hmuh dih lai tiah ti cu. Vanmi tawtawr tumnak an rak ra te lai. Cucaah Jesuh Khrih rak ṭum ṭhan tikah cun zapi hmuh na tlung a ṭum dih te lai. Sorry, zapi nih kan hmuh dih te lai. Makhan cun i thawh i thongkhat cu kual heli a thli te na rak ṭum ti an ti cu. Silo, Jesuh Khrih a ṭum ahcun kan zapi tein a rak chim cia i inn chungah um tiah an ti tikah rak zum hna hlah u tiah timi kha annih zong nih New York ah khin inn chungah um tiah an zumhnak zong kha nan theih dingmi le cucun pahnihnak le donghnak ah Thiang Thlarau hmuh ning kong ka chim cang bantuk annih cu Thiang Thlarau kha Pathian ah an pom lo pinah mi sinak zong a nei lo i Pathian ṭhawnnak fangfang thlitu bantuk fangfang lawngah an pom kha kan theih dihmi si. Sihmanhsehlaw Bible chung kan zoh tikah Thiang Thlarau mi hrimhrim a sinak, mi sinak Pa Pathian, sorry, thumkomh Pathian lakah Pathian tling a si ve nak kha zeitindah a langhter? Pakhatnak ah Thiang Thlarau Pathian tling a sinak cu Thiang Thlarau nih tihin a chim tiah a ti. Mi a si lo cun chim khawhnak a chim khomi si lo. Tahchunhnak ah hi pawl thilri pawl nih hin bia an chim kho lo. Bia a chim khomi cu Pathian vanmi minung lawng bia chim khomi kan si. Ca Pathian a sinak a fiannak cu bia chim khawh. Culawng silo lamkaltu 21 hleikhat hrimhrim zongah Thiang Thlarau nih bia chimnak kha hmuh khawh a si. Cucun Hebrew pathum pasarih kan rel ti zongah Thiang Thlarau nih hitihin a chim tiah a ti fawn. Cucun lamkaltu panga pathum pali ah Ananias le Sapphira nih Thiang Thlarau an thlen tikah Peter nih minung sinah lih nan chim si loin Pathian sinah lih nan chim. Thiang Thlarau sinah lih nan chim. Ca Thiang Thlarau hi Pathian tling hrimhrim a si ti kha hika zawn langhter si. Thiang Thlarau sinah lih nan chim hi. Anmah an zumh bantukin thlitu sisawh Pathian ṭhawnnak sawh seh cu cu bantuk sinah lih chim khawh si hnga lo. Cu lawng si lo Johan thawngṭha 16 hleithum chungah khin Jesuh Khrih nih Thiang Thlarau kong he pehtlai in a rak chim chung cu mei si. 16 hleithumnak ah Asinain biatak phuangtu thlarau cu a rat tikah biatak chungah cun an luhpi hna lai. Keimah nawl a si tiin zeitik hmanh ah a chim lai lo tiah a ti. Thiang Thlarau ra te lai. Sihmanhsehlaw keimah nawl a si tiah zeihmanh a chim lai lo. Kha chim timi fang hman ṭhan. Thiang Thlarau hi chim khotu a si ti kha a lang. Sihmanhsehlaw amah nawl in zeihmanh chim lai lo tiah a ti. Keimah nih ka rak in chimhmi hna chung khan an chimhmi hna cu a lakmi a si lai caah keimah kha a ka thangṭhat lai. Cu Thiang Thlarau in cun Fapa Jesuh Khrih kha a thangṭhat lai i Jesuh Khrih thawng Pa Pathian sunparnak a conak hnga ding. Cucun hei ngan ah ka Pa ngeihmi vialte cu keimah ta an si ko. Cucaah cun Thlarau nih cun ka pekmi cu aa lak lai i nannih cu an chimh hna lai. Thiang Thlarau nih Jesuh Khrih nih a pekmi kha a kan chimh chinnak ding kong le Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi biatak chungah a fiang chinchin a kan luhpinak kong le kan sual a kan hngalhternak le nifatin cu Jesuh Khrih muisam lo chin amang kan kal khawhnak caah sual a kan teipi i a kan hruainak kong le Thiang Thlarau nih a kan komhnak kong le kan chung hrim ah nunnak kha hika kha a lang dih. Ca hi Thiang Thlarau an zumh lomi hrim zongah khan hitin dah ko Thiang Thlarau hi um cu ti kha hei cawnpiak ding le hei chimh chin ding khi an si. Kan ral an si lo, kan mission field an si. cawnpiak hna ding, thla tu campiak hna ding ti kha chim khawh mi si lo thla tu ka van campiak ta hna lai kan zapi in thla cam ta hna usih. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, tu zongah cawnpiaknak hmaan lo minung tam tuk million pariat leng hell lei ah Bawipa a kalpi cuahmah mi cawnpiaknak kong he pehtlai in Bawipa kan i chimh tikah chim hnga tluk i kan chim khawh lomi ruang Bawipa kan ngaithiam. Bawipa ka na fale kanmah miphun chung zongah hin cu bantuk cawnpiaknak hmaan lo cu luh cuahmah ai ti mi lut zong lut cuahmah ai mi tampi zong Bawipa cu muihnak chungah thlak cang an si. Bawipa hi na fale hna hi Bawipa nangmah hmang ko hna biatak na theihter cang mi hna an si cu biatak cun annih zong luatnak Bawipa an hmuh khawh ve nak lai na fale pumpak pakhat cio kan hmang hram ko sawh. Kan miphun chung i Bawipa cu bantuk cawnpiaknak deu nih Bawipa Satan pa nih a thlen cang mi hna zong zaangfah hna le na biatak chungah an luh khawh nak lai Bawipa minung pumpak pakhat cio zong Bawipa nangmah nih kan hmang ko. Kan miphun chungah hi bantuk cawnpiaknak deu zong Bawipa luhsuahnak nangmah kan kilveng hram ko sawh. Na dawtnak na vel zaangfah cung kan lawm tuk Fapa Jesuh Khrih na kan pek cung kan lawm tuk. Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min sin lawmhnak thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zapi tein Bawipa ṭihzahnak he dir hna usih. Jesuh keimah a ka dawt caah vailam tan Keimah nan awkah dawtnak kha a hawl i ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmur ka in ka chim kho lo. Amah aa dawtnak a tam caah Paul in ka chim kho lo. Keimah ka lunter awkah Ngeihchia sifahnak kha hua. Hingnu cin an thinlu cin ka a sifah a chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmur ka in ka chim kho lo. Amah aa dawtnak a tam caah awl in ka chim kho lo. A Bawipa nangmah ka hmu. Pathian sinin a ka halpiak. Thisen sungin a ka tan cang. Hawl in ka chim kho lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha ka hmur ka in ka chim kho lo. Amah aa dawtnak a tam caah hawl in ka chim kho lo. A ka tei tikah ka lawm i dinnak ṭha kha ka pe ko. Ruahchannak a ka pekmi kha a hawl i ka chim cawk lo. Bawi Jesuh dawtnak a vel kha a hmur ka in ka chim kho lo. Amah aa dawtnak a tam caah hawl in ka chim kho lo. Tuzingka kan rel dingmi, I mean, tuzan lei kan rel dingmi Bible ca cu Deuteronomy a ngan pathum a hme pakhat in 11 tiang kha kan rel lai. Kan zapi in kan hmuh cun rel hna u sih. Cun kan i mer i Bashan lam ah cun kan hung kal. Bashan siangpahrang Og cu amah le a mi vialte hna he kan kha Edrei ah doh awkah an ra chuak. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan chawnh i, Amah cu ṭih hlah, zeicahtiah amah le a mi vialte le ah kan pek cang i Amor miphun siangpahrang Sihon Heshbon i a ummi cung i na tuah bantuk khan amah cungah na tuah ve lai, tiah a ti. Cucaah Bawipa kan Pathian nih Bashan siangpahrang Og zong cu le a mi vialte hna cu kan kut chungah a kan pek i amah caah a tangmi pakhat hmanh an um ti lo, tiah amah cu a kan tuk. Cun khi caan khi a khua vialte cu kan lak duh hna. Annih sinah kan lakmi pakhat hmanh a um lo. Khua 60 mah cucu Argob ram a dihlak Bashan ram i Og pennak cu a si. Mah khua vialte hna hi hau Hau sangpipi in kulhmi le kutka le hremnak a ngeimi an si. Heshbon siangpahrang Sihon cung i kan tuah bang khan kan hrawh cikcek hna. Khua kip cu kan hrawh hna i pa, nu le ngakchia cu kan thah hna. Sihmanhsehlaw saṭil vialte le khuachung thil hna cu hranchaw ah kan i lak hna. Cucaah khi caan ah Jordan tiva ral ah kan ummi Amor mi hna siangpahrang pahnih hna kut chungin ram cu kan lak. Arnon nelrawn in Hermon tlang Sidon mi hna nih Hermon cu Sirion tiah an ti i Amor mi hna nih cun Senir tiah an ti. Tlangrawn ram i khua vialte le Gilead dihlak le Bashan a dihlak cu Salekah le Edrei tiang, Bashan i Og pennak chung i khua hna cu kan lak hna. Rephaim mi a tangmi hna chungin Bashan siangpahrang Og lawnglawng kha a tang. Zohhmanh, a ihkhun cu thir ihkhun a si. Ammon mi hna cu Rabbah um a si lo mei? Minung dong in a sau dong kua, a vang dong li a si. Cathiang kan relmi Pathian thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak him in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Leicung kan nunnak caan tawite chungah zeidah kan kawl hawl? Sui ngun lungṭial maw, minthan liannak maw a dong kho ti lai maw na nun liam hnu ah cun nak sang chinchin na kawl peng ahcun leicung na nunnak sullam man sung kha ruah ṭhan hau cang ko. Mitṭhep kar te ah thil tampi a thleng kho. Kan ruah lo ning in pangpar bang muai kho, hnahchawl bang ṭil kho. Chikkhat caan te ah cu caan karlak ah na sa kho law. Na kir ṭhan caan, hmailei cuan caan zong ruah len hau ti lo. Atu na nunnak caan ṭha te kha sullam ngei tein hman i zuam law san le niam caan na ton tik zongah na thazaang fek tein dir hram ko law pawngkam thli chia hran tik zongah tukforhnak na ton tik zongah lungdong lo tein. Zeitluk kan kham hmanh ah kham khawh lo. Nikhat khat ta kan zul ding mi lam. Leidip har ha bang minmei chum cha bang lo diam ding kan si dih. Atu na nunnak caan ṭha te kha sullam ngei tein hman i zuam law san le niam caan na ton tik zongah na thazaang fek in dir hram ko law. Atu na nunnak caan ṭha te kha sullam ngei tein hman i zuam law san le niam caan na ton tik zongah na thazaang fek in dir hram ko law pawngkam thli chia hran tik zongah tukforhnak na ton tik zongah lungdong lo tein. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zapi thlacamnak kan tuah hlan ah kan cam dingmi te tlawmpal ka van chim ta lai. Zarhchiar te a tlangtar deuh tete in thla kan cammi hi sullam a nei. Kan dihlak in kan i chingchiah lo kho men nain tlangtar tete kan tuahmi kha zakhat ah 80 90 nih kan van cam chih tikah minung pakhat camnak in minung pahnih cam a rak biapit deuhnak kha Baibal zong nih a kan cawnpiakmi a si. Nihin ah hin kan ram le kan miphun kan hruaitu hna caah thla kan cam lai. American ram i kan chim ahcun tukum hi president thim bantukin President Biden le President ṭhing Donald Trump hi i cuh dawh ṭhan an si. A cuhtu dang an um lo. Le tar pahnih an i cuh lai ṭhan ah i tar nih an kan hruai ṭhan ko lai hi aho nih a tei lai cu kan thei lo nain zei si zong le kan nih rian cu biatak tein thlacam piak an hau. An upat ve caah hin a karlak ah an thi sual lai ti ka phang ngai cu kei. Kha caah khan an ngandamnak ca zong ah hin thla kan cam piak bak hna a hau. November ni hnih ah me citizen paoh cu me pek ding zong kan si te lai ti kha kan ram caan thlacam a si. Thaizing kiptu ah CBC USA hi BT meeting ZBC ah kan nei lai. Cawn ni thum zan pastor an tlung lai i nili ninga zarhtani zanlei tiang meeting nei ding kan si. CBC USA hi Pathian nih a kan dawt i Khrihfabu 119 kan i fonhnak a si. Pastor lawng hmanh hi 170 kan um. Le cucaah cun kan biapi ngaingai Pathian caah kan miphun caah kan biapi tuk. A ping a pang i bia kan khiah sual ahcun khakha kan miphun a fak, kan Khrihfabu a fak. Cucaah cun Bawipa duhning tein biakhiah khuakhan lairelnak zong kan neih khawh nakhnga thla kan campiak hna lai. Kan ram, kan miphun caah thla kan cam lai. Buchoh Min Aung Hlaing caah thla kan cam lai. Nan cam cio lai tiah ka zumh. Zeicah ciah cun atu i thil a tuahmi hi thil ṭhalo a si. Cucaah cun thil ṭhalo ka tuah ti hi a fianter khotu cu kanmah kan si lo. Pathian lawnglawng a si. Caah cun Pathian kut ah kan pek lai i a thil ṭhalo tuahmi khi a pehzulh nakhnga thla kan campiak lai lo. Hi thil ṭhalo a ngol nakhnga, i chirnak a neih nakhnga thla kan campiak lai. 21st century ah vawleicung ram ah khi bantuk a tongmi kan um lo, an um lo. Ramdang cu an ṭhangcho viar, a kenkip in uknak ṭha he, hruaitu ṭha he an nei dih. Kanmah ram lawnglawng hi a buai pengmi kan si. Cah cun ṭuanvo nganpi kan nei. Ka pehtlai lo tiah ma ti citcet lai ci. Kawlram mi rami lawngte kan si. Kan ram ti hi um tikah nangmah le keimah zong a har vemi ah kan i tel. Cucaah cun hi harnak a chuahtertu, mithmuh in a chuahtertu hi kan hruaitu pa caah thla kan cam lai. Hi ṭhatlonak a dotu hruaitu vialte caah thla kan cam lai. NUG hruaitu zong si hna seh, Chinland Council hruaitu zong si hna seh, kan ralkap vialte caah thla kan cam lai. Anmah khi Bawipa nih a hmanmi hna an si. Asinain a au piaktu ding hi Bawipa sinah a au pengtu ding cu nangmah le keimah bak kan si. Kan chaw kan va pinah khin Pathian sinah zingzan i kan au bak hi a biapi tuk. Salm 19 a ti si lo ma kha Bawipa cu thangṭhatnak kan pek tikah ramlak i sakhi hmanh nih khin fa rak hrin e a ti. Hallelujah. Cucaah cun nangmah le keimah nih hehchet kan au tikah hin dawh kan ram ah khin teinak Bawipa nih a langhter lai cu. Kha caah khan thla kan cam hna lai. Cun voidang i kan peh tawnmi hika pangpar a hlumi hna ca zongah an min te kha van chim ve ko u. Thawhlawm a thomi vialte, chawva a thomi vialte, 1.5 million ca a thomi vialte, cheuhra cheukhat ca a thomi vialte, zapi i kan cammi a biapi tuknak cu na rak chim ve caah khan si. Na rak chim ve caah khan si. Cucaah cun kha vialte caah thla kan cam hna lai i donghnak kha keimah nih ka tuah te lai. Thla kan sa lai i kan zapi tein dir khomi paoh dir hna usih. Kan Hallelujah kan Pathian kan dawtu na min thangṭhat in um ko seh. Hina kan nih Khrihfabu hna zong nangmah hmaika kan hong kun i nangmah sin i kan rat ṭhan tikah keimah ka sualnak ka palhnak ka tlamtlin lonak zong ka ngaithiam hram ko tiah zaangfah kan nawl i kan Khrihfabu dihlak kan sualnak kan palhnak kan tlamtlin lonak zong kan ngaithiam hram ko tiah zaangfah kan nawl ko. Fapa Jesuh Khrih thisen in na kan ngaihthiam cang caah na min thangṭhat si ko seh. Thlacam bawmtu a Thiang Thlarau na kan pek caah na min thangṭhat si ko seh. Pa lungthin a hngaltu Thiang Thlarau kan in sawm. Mi vialte lungthin a hngaltu Thiang Thlarau kan in sawm. Uktu hna lungthin vialte a hngaltu Thiang Thlarau kan in sawm. Uktu hna caah thla cam u na ti. Nihin ah hin kan ram le kan miphun ca thla kan cam. Kan ram ah hi harsatnak hi hleice in February kum thong hnih le kum 21 in ai thok i atu hi kum thum reng lo kan kal cang. Ka pa nangmah nih kan zaangfah lo. A lu bik a simi Buchoh Min Aung Hlaing ca thla kan cam. Hi ṭhatlonak vialte hi ai chir khawh nakhnga hi ṭhatlonak ram chungah a tluntermi vialte in ai ngol nakhnga maw ka pa a ca thla kan cam. Pathian nangmah lawnglawng nih a thinlung na thlen khawh caah na kut thiang ah kan ap ṭhan. Hi ṭhatlonak dohnak ding ca kum thum chung biatak tein nunnak thap in a cawlcangmi hna NUG cozah siseh, tlangcung hriamtlai bu hna le nelrawn hriamtlai bu vialte hna si hna seh, Chinland Council le Chinland Government si hna seh, CNA le CDF vialte si hna seh, an ca thla kan campiak hna. Hallelujah kan Pathian nihin ah hin nunnak thap in an cawlnak ah thisen tampi zong a luang cang i maw kan Pathian pum tlamtling loin mi tampi zong an um cang. Khua le ram rawk in inn le lo rawk in a zammi hna le a hrialmi hna tampi an um. Awlokchong vansang i an um lio a si ka pa. Nangmah nih van kan zuan hnawh ṭhan law kan dirkamh ṭhan law kan ram ah hin daihnak a rauh hlan ah phanh i uktu ṭha kan hmuh i uknak ṭha zong kan hmuh nakhnga na kut thiang kan ap ṭhan a si. American ram ca zongah thla kan cam. Tukum hi American President thimnak zong a si. Atu tiang i minung leikap i a langmi ahcun President Biden le President Ṭhing Donald Trump an si. Upat lei zong an si, sihmanhsehlaw nihin tiang na hman duh hna caah kan i lawm ko. Pumsa damnak zong pe hna law ka pa, hi American ram caah a ṭha bikmi nangmah nih thim rih ko hna. Ṭuanvo kan neih cio caah na sinah kan au. Nangmah nih a ṭha bik na hngalh caah na kut thiang ah kan ap ṭhan a si. Hi ram hi kum cang i anmah ca lawng ah si loin vawleicung miphun vialte zong an ram ah hin an kan luhter. A phunphun in mipem chathlai in innka an kan on i thluachuah an kan pek i an thluachuah an kan hrawm. Cucaah cun hi khua le ram le ram hi miphun hi vawleicung ah tlangcung i tlakmi khua bantuk an si. American nih bia a khiahmi hi vawleicung pumpi a hnursuan hna. Ṭhatlei si ahcun a ṭhatter hna, ṭhatlo lei si ahcun ṭhatlo lak ah tlunter hna. Cucaah cun American President hruaitu hna an biapi tuk. Nangmah min chim hi an ningzak lo annih cu. God bless America tiah an ti i vawleicung theih in an au na min an chimmi hi nai lawmhmi a rak si ko ti hi a fiang ngai. Mi tampi cu nangmah min chim hmanh hi kan rian ṭuan hawi sin hmanh ah kan chim ngam lo. Kan innchungkhar kan innpa chakthlang sin hmanh ah Jesuh Khrih min hi kan chim ngam lo lio ah annih cu an hruaitu hrimhrim nih pastor zong an si lo evangelist long a si lo mi hna nih hin God bless America an ti ko. Vawleicung theih in an chimmi na min hi nangmah lila nih na upat piak hna caah kum 200 kum 300 chung zohchun tlak i an nunnak a si. Nihin in nan pe lai dingmi an lam thluan zongah hin nangmah nih thluachuah pe rih ko hna tiah thla kan campiak hna. CBC USA zong BT meeting atu zarh a tuah ding kan si. Pastor 170 an ra lai, hruaitu hna an ra lai i hruaitu BT palai 300 hrawnghrang ai tong ding kan si. Kan biaceih kan khuakhannak ah kan telpi. Nangmah duh lo ning in khua kan khan sualnak hnga lo kan kham. Thil ṭhalo kan lungthin chungah a chuah sual cun kan phen hei piak law na miphun le na ram caah a ṭhami biakhiahnak kan neih khawh nakhnga na kut thiang kan ap ṭhan. Nihin ah hi pulpit pangpar hna hi dawtnak kut a samhtu hika hin kum 30 le kum thum ṭhitumnak camtuak a phanmi Pu Ral Ling le Pi Thlavang hna nih an langhtermi a si. Kan i lawm tuk. Kum khat te hmanh hi kan nih minung nih cun kan tuah khawhmi a si lo nain kum 30 le kum thum tiang thluachuah na pekmi hna hi na salnu na salpa hi an cungah kan i lawm. An i lawmhnak hi an ṭhutpi sawhsawh ve lo i Khrihfabu le nangmah theih in lunglawmhnak an langhter tikah hin an cungah kan i lawm. Nangmah nih thluachuah pe chin hna law chantlung tiang hrimhrim in dawtnak he ṭem rih ko hna tiah thla kan cam. Helena dawt chin sung ca zongah thla kan cam. Amah nih cun ai theih lo kho men. Sihmanhsehlaw a nu le pa nih an fiang tuk. Hi fanu hi nangmah ro sung a si ti an fian caah a chuah cam tuak hoih in lunglawmhnak hika hin an langhtermi a si. Nangmah nih thluachuah pe chin ko tiah thla kan campiak ṭhan. Kan Pathian cu lawng si rih lo. Nihin ah chaw le va na hmaika kan rak put tikah 1.5 million project ca zongah a thomi kan um. Cheuhra cheukhat a thomi zong kan um. Lawmthawh a thomi zong kan um. Hartong hna caah a thomi zong kan um. A dangdang kan lungthin chungah nangmah i na chim ning le na kan theihter na kan fianter ning in a pe ṭhanmi zong kan um. Hi chawva hna hi nangmah sin kan hmuhmi bak an si. Nangmah sin kan rak pek ṭhanmi hi cu a tlawm te tak khi si ko. Cheuhra cheukhat hmanh hi na kan hal keimah ta na ti nain a pe kho lomi kan tam tuk tawn. Cheuhra cheu kua dakaw kanmah ca na chiah ko nain kan philh sual tawn cu. Nihin ah hi tluk i thluachuah na kan pekmi kan rak kenmi te hi nangmah lila nih kan cohlan piak law a herh na ti ning in thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan in ap ko. Petu hna na fanu na fapa hna nunnak zong te hi an thluachuah hmuhnak dongkuar bantuk ah canter law let 30 let 60 let 100 thluachuah an don ṭhannak zongah cang hram ko hna seh. Nihin kan nunnak dihlak na kut ah kan pek. Kan Khrihfabu chungin thihlohnak kan ton lio a si. Kan fanu kan dawtmi dawt ṭha sung nih a kan liam tak. Vawlei cungah kum 30 le kum thum nunnak na hrawm. Minung lei kap kan tuaknak ahcun a tuan tuk rih tiah kan ruah ko. Sihmanhsehlaw nangmah khuakhannak kan thei kho lo. Ngaihchiami mitthli tlami a vapa le chungkhar sahlawh rualchan hna caah thla kan cam i hnemtu ṭha bik Pathian na sinak kha hleice in atu caan zongah langhter hram ko tiah thla kan cam. Taksa in a tantakmi a ruak vuinak kongah biakinn ah zan khat topinak ding kong, an inn lei ah ṭhutpinak le thlacampinak kong, Khrihfabu hmangin kan cawlcanghnak vialte ah pakhat cio hi kan telter law hi bantuk ah thilrit kan i hrawmmi hi nangmah fialmi bak a si zia kha kan fianter ṭhan ko tiah thla kan cam. Zeizong te nangmah min sunparnak ah cang ko seh. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Kan mithi kongah pakhat te ka van thanh duh tami cu thihlohnak kan ton tikah biakinn ah zan khat ruak vui lai zan khi i topi a si. Cu hlan paoh cu an inn lei ah a chuak kho paoh chuak i thlacamnak te neihpi kha a si ti kha nan theih ciami van nolh ṭhan kan duh. Zeitik dah ruak kan vuih lai timi tete kha atu ah EP ho in tawlrel cuahmah a si i group mail ah a rannak in tlamtlin le cangka in kan in thanh ṭhan te hna lai ti zong kha van in theihter hna ka duh. A karlak te ah i bantuk caan ah kan dihlak hi ai telmi kan si. Pathian bia Korin kuat khat a ngan 12 chung na rel ahcun nangmah le keimah hrimhrim kan i tel ve. Fahnak an tuar tikah kan fak dih, lawmhnak an tuar tikah kan i lawm. Cucu Khrihfabu Pathian nih a kan serchannak le hika hmun ah a kan umter ṭhannak a si. Cute cu nan theih ciami van nolh ṭhan buin van peh duhmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka lawm. Pathian bia. Pathian bia rel dingin a dir khomi dir hna usih law. Pathian bia kan rel dingmi lamkaltu ngan 11 a hme pakua in 14 tiang sala. Ringawn tumtu le satu ding zong kha kai cia ding kan van sawm hna. Lamkaltu ngan 11 a hme pakua in 14 tiang kan rel dingmi sala. Kan zapi kan hmuh ahcun rel ṭi hna usih. Cun aw nih cun vancung in a rung ka chawnh ṭhan i Pathian nih a thiang a timi thil paohpaoh cu a thiang lo ah rel hna hlah tiah a ti. Hi thil hi voi thum tiang a um i a donghnak ah cun a ningpi in vancung ah khan an run hnuh ṭhan. Cu lio caan thengte ah cun Caesarea khua in ka sinah an rak thlahmi mi pathum hna kha ka tlunnak inn cu an rak phan. Thlarau nih i thuah hlah loin an sin i kal awk kha a ka fial. Hi kan unau paruk hna Joppa khua i mi hna zong hi ka sinah cun Caesarea khua ah khan an kal ve i kan dihlak in Cornelius inn ah khan kan i ṭhum. Annih cun a inn chungah vancungmi pakhat a rung dir i Joppa khua ah mi hei thlah hna law a min tling Simon Peter a simi mipa pakhat kha va au hna seh. Amah nih cun bia a chimh hna lai i cu bia thawng cun khamhnak nan hmu lai tiah a chimtu a hmuhnak kha a chimh. Mah mah vial ka si la Pathian thangṭhatnak in kan caan kan rak pe rih hna la. Vancung khua vailam ta lam in kal a herh ti hlei lam dang ah um lo. Mi kut ah ka phan bal lai lo, vailam ta lam zul lo ahcun. Vailam ta vanlam a si. Vailam ta vanlam a si. Keimah zul awkah lunglawmhnak a si. Vailam ta vanlam a si. Hi thenmi lam kha keimah kal awk a herh. Khamtu a kal cang nak lam. A cung san na bua ka phat lai ahcun Pathian he ka thlarau ah Vailam ta vanlam a si. Vailam ta vanlam a si. Keimah zul awkah lunglawmhnak a si. Vailam ta vanlam a si. Hi vawlei cung in keimah ka kal cang lai, zeitik hmanh kir ti loin. Ka inn ka kawl bawi pa nih ra a ti, khi inn ka inn a kal hna ko. Vailam ta vanlam a si. Vailam ta vanlam a si. Keimah zul awkah lunglawmhnak a si. Vailam. He caan nan pek i nawl ngai tein Bawipa nan thangṭhatmi cung kan i lawm. Nan dihlak Bawipa nih a sunparnak ca thluachuah pe cio ko hna seh. Tuchun a salpa thawngṭha chim dingin a kan timhtuahpiaktu a cung zong kan i lawm. Kan pastor te Bawipa nih a hman ngaingai hna. Kei le bang nih cun an thawngṭha chim ka ngeih ahhin chun nitlak hmanh chim hna seh law a ngeih ka cim la lo ti hin ka chim tawn. E tuchun zong hi a kan chimh lai zeitluk in dah a sunlawi lai timi hi kai ngeih ngaingai. Hi Bawipa nih a sunparnak ca hmang chin hram seh. Thla kan cam hna lai. Kan Pathian, na kan dawtnak a liangmi ruang kan i lawm tuk hringhran. Upatnak, thangṭhatnak, sunparnak vialte na sin kan pek dih. Na salpa Reverend John Za Thleng na dawt i na hman zungzal bantuk tu chun caan ah na fale kan dihlak caah na bia na kan hrawmhnak ding caah na hman ṭhan dih lai caah kan i lawm. A hmurka hmangin Bawipa Thlarau thin han a cawlcang ko. Na bia kan hrawmtu cu nangmah si law kan dihlak caah thangthlawng chuahpiak ko. Na salpa cungah Bawipa Thlarau thianghlim ṭhawnnak cu thang tlung ko seh tiah a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla cung Bawipa le kan Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah ruah ṭi hna selaw tiah ka duhmi cathiang ka van lak colh ko lai i Matthai ngan oh, sorry Marka ngan pahra 30 le Khi tikah Zebedi fapa Jeim le Johan kha Jesuh sinah cun an ra i, Saya na kan tuahpiak awkah kan duhmi thil a um, an ti. Jesuh nih cun zeidah kan tuahpiak hna seh ti nan duhmi cu a si tiah a ti hna. Annih nih a sunglawimi na pennak chung i na bawi ṭhutdan cung i na ṭhut tikah na sinah kan ṭhutter ve law kan duh. Pakhat cu na orhlei kam ah, pakhat na kehlei kam ah an ti. Jesuh nih cun a thawh hna i, Nan ka halmi hi nan hngal lo. Ka din dingmi hrai hi nan din khawh lai maw? Tipil ka in ding ning hin nan in khawh ve lai maw? tiah a ti. Annih nih kan in khawh ko lai tiah an leh. Jesuh nih cun ka din ding hrai hi nan din khawh ve taktak ko lai i ka in dingmi tipil in ning hi nan in khawh ve taktak ko lai. Sihmanhsehlaw ka orhlei kam i ṭhut le ka kehlei kam i ṭhut cu keimah pek khawhmi a si lo. Hi hmun cu Pathian nih a tinhpiakmi hna kha a pek ko hna lai tiah a leh hna. Hi kong kha a dang zultu pahra hna nih khan an theih tikah Jeim le Johan cungah cun an thin a hung. Cucaah cun Jesuh nih an dihlak in a auh hna i vawlei cung i uktu bawi hna nih cun an ukmi michia hna cu a lal in an lal hnawh tawn hna i hruaitu hna nih a uk in an uk tawn hna ti cu nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantuk nan si awk a si lo. Mingan si a duhmi nih cun nan sinum a si awk a si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk a si. Zeicahtiah mi fapa hmanh hi nan rian ṭuanpiakmi si awkah ka ra ṭung lo. Midang rian ṭuanpiaktu si awkah le mi tampi tlanhnak ding ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu tiah a ti hna. Cathiang kan rel in Bawipa thangṭhat kan pek piak ko seh. Leadership kong kan chim tikah hruainak kong kan chim tik paoh ah hin Khrihfabu i pastor hna le upa hna EC hna ti bantuk Khrihfa upa hna ti bantuk hi kan mitthlam ah a cuang tawn. Khrihfabu i hruaitu timi zawn hi van chim ahcun a hong si taktak ve ko hnga nain tuchun i ka hon chim duhmi hi Khrihfabu i kan hruaitu pawl hna ti khi si loin leadership timi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hruainak he pehtlai in hon cawn dingmi thil Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hruainak ti khi a si lai caah nupi a neimi paohpaoh nih nan herhmi si pasal a ngeimi paohpaoh nih nan herhmi si fanu fapa a ngeimi paohpaoh nih nan herhmi si minung sin i a ummi paohpaoh nih nan herhmi a si i kan dihlak caah kan chim dingmi a si te lai. Kan chim tikah maw nan mitthlam rumro ah pulpi cung i a kaimi rumro hna hin lawng hla hin a cuannak hnga lo kan dihlak caah pei a rak si hi timi hruainak pawl nih leadership pawl nih an chimmi cu hruainak a herh lomi cu amah pilawng ramtang i ummi pawl kan si. Nangmah pilawng taktak dah khua na sak ṭung lem lo i minung hawi sinah ka ṭhu ko la na ti ve si ahcun hruainak kan herh. Hi Bible ca nih kan cawnpiakmi ah hin Maka ngan pahra 35 in 45 tiang ah kan hmuhmi cu hruainak kong, pennak kong he pehtlai in Jesuh nih hmanthlak pahnih a kan chiahpiak. A pakhatnak cu vawlei lei hruainak le A pahnihnak cu vancung pennak hruainak ka ti le cu Jesuh Khrih nih a hon phurhmi pennak hruainak pakhat le cun pakhat cu vawlei nih vawlei pennak nih vawlei uknak nih a chuahpimi hruainak ti hmanthlak pahnih a kan hmuhpiakmi a si. Kan senior pastor pa nih a ti tu zong American election lai si caah vawlei lei hruainak president i cu si ca hin i phomh thluahmah si ko. Ai thla kho thla, ai tong kho tong, a sung paoh sung, a tei paoh tei. Mi teitu sinak dingah midang thlak a hau. Teitu sinak dingah midang soi a hau. Teitu sinak dingah midang ṭhuat a hau. Cucaah sualnak an i kawl, dernak an i kawl, an i phomh, santlai lo he chet maw ti an zo an i langh i cuticun ka ṭhawng ka uar hna seh tiah he chet maw ti American president election ah hin he chet maw i doh le i cheih cuahmah a si. Cucu vawlei cu hruainak cu a si. Kannih hi kan vanchia Kawlram mi hi dictatorship in a rak ummi le thu dirmi kan si tikah hin Kawlram i hruaitu pawl khi kan mitthlam rumro ah cuang. Ralkap nih uk in uk, a tuk in tuk, a den i den mi lawng te kan rak si tikah cu hruainak pi cu a ralkap lawng hlah maw tin le cozah rianṭuantu vialte zong khat i phun khan rak kal a si. Cozah rianṭuantu lawng maw ti hlah ni chiar chuak an siang na saya te nih fung i tuk i he chil maw ṭhuat i ṭhan ṭha tuahter lamang khan an rak kan hruai ve hoi le. A poinak cu citiang lawng an dong rua la tin lakah rak dong hlah e. Khrihfabu zong ah khan ka ṭih hna seh ka ngamh hna hlah seh ti rumro khan Khrihfa upa le pastor zong nih kan van in hruai ve hna la. A cu lawng cun ma dong rua la tin lakah dong ne mam hlah. Chungkhur khar zong a pa bik nih fung le maw fung le hmun phiah ko i lak i hechet maw ti khan hruai lengmang rak si ko. Cucu vawlei lei nih hruainak nih a rak kalpimi hruainak si. Ka ṭih hna seh, ka ngamh hna hlah seh ti a uk i rak uk i lal lal mi si. Cu hmanthlak cu Jesuh nih nan thei ko lo maw? Vawlei uktu hna nih hruaitu hna nih cun tihin dahaw an fale he an hruai hna cu an nupi le an pasal he an ti hna cu an hawikom he an ti hna cu an hawi le an ṭuanṭi he an ti hna cu tihin dahaw an i hruai hi nan thei ko lo maw ti. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih keimah nih nan sin i ka rak putmi hruainak cu phundang a si ti. Kei ka pennak ah cun phundang a si ti. John le James zong nih an rak i palh ve. John le James nih hin Jesuh Khrih kha an rak zul lengmang ve. An thluak ah khan Kawlram lei uktu pawl vuanci ṭuan khan an mitthlam ah cuang la ka ti. An mitthlam ah a cuangmi cu Bawipa cu ca cun na pennak bak ti na rat tikah hin orhlei kap ah pakhat ka ṭhu la le kehlei kap ah pakhat na kan ṭhutter ve la timi position title kha an har ve. Jesuh Khrih nih cun ka dua le nan ka halmi hi nan nganh nim dia. Nan ka halmi hi zeidah kan in hal ti zong nan fiang lo, nan thei lo a ti. A ngaingai te ti lo ahcun nan ka halmi nan hngal bak lo ti kha Jesuh Khrih a cawnpiak mi a si. A ngaingai tak te nawl ngeihnak kan timi position timi cu keimah zong nih kan pe kho hna lo. Pathian lawnglawng nih ke le or ṭhu dingmi cu Bawipa nih a pek te ko hna lai te. Sihmanhsehlaw fiang tein ka chimh hna. Kei ka ratpi Jesuh Khrih pennak chungah cun hruaitu hna nih nu le pa hna nih u le nau hna nih khua hruaitu Khrihfabu in siseh a dangdang vialte hruaitu vialte hna nih hin a lal i lal hnawh a si ṭung lo a uk i uk i si ṭung lo thah deng he si ṭung lo e te kei ka sermi pennak chungah cun dawtnak pei si cu ti dawtnak tu hi a muru a si ti Cucaah cun ahohmanh hi a nanmah cu chim hlah u, a keimah Pathian Fapa hmanh hi nanmah rian ṭuanpiaktu dingah ka rat nan thei lo maw? A keimah Pathian Fapa lila hmanh hi a ti caah nanmah nan sal si awkah pei ka rat nan thei lo maw a ti. Cucaah cun hruaitu si a duhmi paoh nih mi sal a si lai. Hruaitu si a duhmi paoh nih mi sinum a si lai. Dawtnak a muru ah nan chiah lai, dawtnak nan hruai hna lai ti hi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hmanthlak a si. Cucu Jesuh Khrih nih vawlei cungah kumpi kum 30 le kum thum a um chungah cu leadership style cu a hman. Khoika dah kan hmuh khawh? Maka ngan pahra 42 45 tu ka relmi ah hin kan hon hmuh khawh. Philippi ngan pahnih me pathum pariat ah Pathian sinak kha a ngei zungzalmi a si. Pathian sinak kha a ngei zungzalmi si nain hramhram Pathian tluk si awk kha aa cuh lo te. Cu vialte cu a kaltak dih a kaltak dih le zeiti sal sinak tu kha aa lak i a niam bikmi cawrawinak kuang ah a thi i a fak bikmi vailamtah cungah nunnak a pek a ti. Cucaah cun culawng cu si lo Johan a ngan hlei thu hme pakhat in palei sari ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih nih a zultu pawl hna ka hna ra hna u nan ke hnawm hi hong u a ti hna i a zultu pawl hna kha an ke a ṭawlpiak hna ti. Jesuh Khrih nih hin a rak kan cawnpiakmi a nunnak bakin kumpi kum 30 le kum thum ah a rak kan cawnpiakmi mi a hri ning hna le hmun dang i ka chim siat a fale a zohkhenh ning hna le a u a nau a salo rualchan a zohkhenh ning hna le a rianṭuanṭi pawl he an i pehtlaihnak zoh tikah hin vawlei hruainak pung he cun a van le vawlei bang aa dang. Anih nih a hon hruaimi hna cu mi tang tu ai dor ti cu. Pathian fapa Pathian tangah ai dor, pa Pathian tangah ai dor ti cu va siseh phun dang vir si rih. Pathian fapa minung tang i ai dor timi cu khuaruahhar dawh a si. Cakala mai. Pathian fapa bak a simi zeihmanh a si lomi misual santlai lomi minung tang tiang ai dor timi cu khuaruahhar dawh a si cu. Na tei lomi pa na boss pa tang in ai dormi cu na duh ruangah a si lo cu. An phuah lai ti phan ruangah nai dor nai tei dor ko cu sakla maw? Nai cu cu si. Nawl neitu na si lo ah tangah nai dor bia sawh si. Sihmanhsehlaw nangmah nak i santlai deuh lo nangmah nak i zeihmanh a ngal lo lomi tang i nai dormi khi tei dor taktak cu si. Cucaah Pathian Fapa Jesuh Khrih cu mi tei ah aa dor. Cucu a kan cawnpiak. Jesuh Khrih nih keimah cu zeiti Johan ngan pahra hlei khat ah tuukhal ṭha ka si ee a ti. Cu tuukhal kong cu Salm 23 ah kan hmuh khawh. Tuukhal pa i a rian bikmi cu zei a si? David nunnak zong kan hmuh khawh, Jesuh Khrih nunnak zong kan hmuh khawhmi cu amah himnak nakin zei a si? Midang ca biapi a chiah. David nih tuu khal lio ah chiandeih ra sehhmang phun zakip an ra an zuan hnawh. Sihmanhsehlaw cu vialte cu ai a ka seh sual lai tiah zaam tak hna lo. Amah tu nih ka tuu an himnak hnga ding caah tiah a kal hnawh i cu chiandeih le sahrang vialte cu a doh i a thah ti kha Baibal ah kan hmuh khawhmi si. Jesuh Khrih nih hin Satan nih hetchat le maw tiah minung vialte ta kan thah tikah hin amah tu kha a kal i amah tu nih vailam ah kan ralpa Satan vialte a kan teipiak ti hi Baibal nih kan hmuh khawhmi si. Cucaah tukhal in a hruaimi hna a mipi zawn kha a ruah a kal hnawh hna. Tukhal nih cun a tlaumi tuu kha a umnak hmun ah a kawl i a kal hnawh hna. Paul nih oh, Peter nih a kan cawnpiakmi Peter kuathat a ngan panga a hme pahnih ah zeiti cucaah cun Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hruainak chungah cun zeidah si kan ti si ahcun lungtho te le lunglawm tein nan ṭuan lai ti hi a kan cawnpiak. Cucaah Khrihfabu chung zongah hruaitu kan si kho. Cun a dangdang zong hruaitu kan si kho, phun zakip ah kan si kho. A bik in Khrihfabu chung i hruaitu hna zong Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu lungtho loin si loin lungtho tein Bawipa rian hi nan ṭuan lai ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Zei ruang dah lungtho tein na ṭuan lai? A ngaingai te ti lo ahcun na business ca hmanh pei lungtho tein na ṭuan cu. Mi rian hmanh pei lungtho tein na ṭuan piak hna cu. Pathian nih hi tluk i a nganmi a pennak chung i a nangmah hna a keimah hna Bawipa nih a rian a kan hrawmmi hi zeitluk mi van ṭha dah kan si u le nau hna. A cheukhat nih cun Khrihfabu chung i Pathian rian Khrihfabu chung lawng si lo a dangdang zong Pathian rian ṭuan hna lungtho lo pi hna kan um sual men a si lo. Nangmah lo in Pathian nih a rian a ṭuan khawh. Nangmah lo in Bawipa nih a rian a lim tuk lai. Maw ka nolh lai. Nan ka zum lo le i din hmanh u. Nanmah lo na kal ṭhiamṭhiam lai. Cucu Pathian bia a si. Cucaah cun keimah lo in Bawipa nih a Khrihfabu hi a lim ṭhiamṭhiam lai. Nangmah lo in Pathian nih a rian a lim ṭhiamṭhiam lai. Vawlei mi vialte nih kan huam lo hmanh ah a herh ahcun lungtekep hmanh ka auter lai ti a si. La pawl hna kha Bawipa nih auter ko hna cu herh ahcun si lo maw? Langak zong kha auter le rawl chantu a hman mei ko. Pathian in vawlei cungah a hman khawh lomi um lo, tuah khawh lomi um lo. Asinain nangmah thengmang te an hman vemi le an thim vemi cu Bawipa nih an dawt tuk caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu tluk i a sunglawi pa nih a sunglawimi Pathian nih a rian ṭuantu ding an hrawm ve tikah hin ti Peter nih lungtho lo pi hna ma um lai u ci u ti. Thatho lo pi hna ma um lai u ci u ti. Thatho tein lungtho tein dahawh Bawipa nih rian an khimhnak hna hin nan ṭuan lai cu. Nan ṭuan tik zongah hin a ti. Zeiti pumpeknak he a si lai, sacrifice a si lai. Jesuh Khrih nih Pathian rian salvation plan khamnak kong khamnak tlamtlinnak ding i a rian a ṭuan tikah hin zeiti khuam men an ṭuan lo. Kha Gethsemane dum ah thla a cam ka pa a si khawh ahcun zeiti hi hra hi, hi ka lak piak ti. Amah duh ning ahcun vailam tah kha minung sinak cun chikkhat cu vailam tah kha hon hrial bak a duh ve cu. Vailam tah kha tah lo bak i van um ve khi a duh ve. Cucaah zeiti voi thum bak a ti ei a chim sualmi zong si lo ei voi thum bak dawh a ṭih thli amah bu tein ka pa si kho seh law cu hi rian na ka khinhmi rian hi i let bak ka duh ṭuan lo bak ka duh lamdang um seh ka duh ko ti hi a minung sinak in a hon cam bak ve mi si. Sihmanhsehlaw a chimmi bia a dawh tuk asinain ka pa nangmah duhnak si ko seh ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa nangmah duhnak a si ahcun ka minung sinak nih a duh lo i ka minung sinak nih a zenh thliahmah bu le a fak tuk a har tuk ningzahnak si ka ti ko zong ah nangmah duhnak a si ko ahcun kai pumpe ko la a dong tiang tinak su. Kai pumpe ko la sacrifice ka nunnak hi kai pumpe ko la a dih tiang in na ka khinhmi rian a lim hlan lo Bawipa kai pumpe la ti hi Bawi Jesuh Khrih nih hruainak kong ah a kan cawnpiakmi pakhat si. U le nau hna, Pathian nih fanu fapa le kan pek tikah hin huam tiang zoh ding ca lawng na kan pe lo te. A dih tiang Bawipa sunparnak an hmuhnak hnga ding caah hei nu le pa vialte ṭuanvo kan pek chih cu. U le nau hna, nupi an pek tikah hin nupi keimah zong ka si cu nan si cio lai dah ka ti. Nupi kan van neih hrawng i senior pastor i an van kan pek i chiat ah siseh ṭhat ah siseh van kan ti hrawng hrang ah hin kan hi aho hmanh nih fial lo bak in kak zuai kan ni le kei le bang ha cu na ni tuk in ka ti lan ka thah deng le kan i lungphui tuk cu sak lamai nupi kan neih tikah Pathian nangmah bak nih hlam vancung bak hin pudut nak thlak rua ti awk bak khin Bawipa pekmi ka nupi kan ti la kan i lawm tuk sak lamai Bawipa pekmi ka pasal si tiah kan i lawm tuk cu sihmanhsehlaw kem a si lo huam tiang lawng i kal dingmi rian a si lo Duhlung lungtlin tiang lawng i kal dingmi rian a si lo. Zeiti thih tiang in ṭuan dingmi rian a si. Nu le va hi thih tiang in zumhtlak si dingmi pennak ca ding ah kan ser i thih tiang zumhtlak tein a har a har ṭi ding, a fa a fah ṭi ding, pumpek a herh le pek ṭi ding, tuar a herh le tuar ṭi ding an ko Bawipa nih hin cu rian cu a kan khinh cu. Cucu dawh Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hruainak le Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi rianṭuan ning a si. Na fanu zong hi na lung an ton caan lawng i lawm kha si lo. Na fapa zong na lung an tom caan tiang lawng si lo. An ton zongah ton lo zongah pumpek si. Khrihfabu rian zong hi pastor te zong hi kan huam caan tiang lawng ṭuan si law kan huam lo caan ah tor ve men la dawkaw. Sihmanhsehlaw Bawipa hmaika Bawipa ka thih tiang rian na ka hrawm chung tiang ka ṭuan lai tiah sehchihnak kan neih ve cang caah kan huam zongah kan ṭuan, kan huam lo zongah kan ṭuan, kan lungthawh zongah kan ṭuan, thawh lo zongah kan ṭuan. Cucaah Pathian rian kan ti lengmang mi, Khrihfabu kan ti lengmang mi, chungkhur khar kan ti lengmang mi hi lungthawh emotion sawhsawh lawng in kalpi khawh ngah lo. Pumpek a hau. Cucaah cun Pathian nih hin a ti rian an hrawm hna tikah hin phunzai lengmang bu le a ti cu. Huam lo buin cawl hlah u, lungtho tein nan ṭuan lai. Philippi ngan pahnih a mel 14 16 ah zei rian nan ṭuan hmanh ah phunzai lengmang lo le bia i el lengmang lo in ṭuan u. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Israel mi pawl Bawipa lung a donghnak le Israel mi pawl nih Bawipa a thin an hunternak a ngan bik pakhat ai telmi cu zei si? Phunzai. Voikhat cu Pathian sinah i kan hin rel piak a ran deuhnak ka chim cang lai ca. Israel mi pawl he ka amak ngaimi cu zeidah si ti si ahcun an tuahmi pakhat cu Maw Bawipa, ei awk din kan pen ti le Pathian nih mim te le mana pek hna cu. Mim te le mana Pathian nih a pek hna cu mim te le mana cu an ei ne le a simh cang hna cu. A simh hna le thla an cammi cu. Bawipa, na kan pekmi rawl tholopi hi na kan pekmi rawl tholopi kan fih an ti. Ei awk an neih lo caah an zai si lo. An a simh hna. Kha caah na kan pekmi rawl thalopi Bawipa kan fih tiah an zai cu Israel mi pawl. Unau hna, maw Bawipa nupi ka pe kan ti le an kan pek. Maw pasal na ka pe ka ti le kan kan pek. Maw Bawipa, American ram te he kan phakter ve mu, zei kan ti te song American khi hi ram ṭha he au, ram thumnak ka phakter ve ti a thla kan cam. Maw Bawipa rian ka hmuh khawh nakhnga kan ti, maw Bawipa su si e, thing thei e, maw Bawipa chicken farm e kan ti, maw Bawipa hi rian te hi kan ti le thla kan cam le tlawmpal ah zei kan ti, kum a hong rau le kan ṭuan ka cun hallelujah kan ti, kan ka zong nih thluachuahnak bia phur nain maw Bawipa Khrihfabu ah na ka hruai ca kai lawm kan ti, phunphun in kan ṭuan nain tlawmpal sau deuh kan sau deuh kan kal le kan fih kan ti ko lo mei. Kan pasal le te zong kha kan fih kan ti hna, kan nupi le zong kan fih kan ti hna. Phundang chim ahcun Israel mi kan khat Bawipa na ka pekmi pasal pa he ka fih a ka nor tuk cang ti he kan khat. Cu tikah Bawipa zeitluk in dah a lung a fah nan theih cu sak lo mei. Cucaah cu langhter ka duhmi cu cucaah phunzai lengmang le complain lengmang le bia i el lengmang le he chet maw tiah kha bantuk khan Pathian rian siseh nan chungkhur khar siseh nan tuahnak hnga lo i ralring u ti kha hika zawn i Philippi ngan pahnih nih a kan cawnpiak mi si. Cucaah kan phunzai tuk sual i kan tlok ciar tuk sual i complain kan tuah tuk sual ahcun ahodah kan tuah? A neitu Pathian dah kan tuah mi si cu. Cucaah cun Khrihfa mit nih cun vawlei vialte le biakinn timi a dang lo. Vawlei vialte hi biakinn a si ti. Zeizong vialte Bawipa sunparnak caah a si ti hi Khrihfa mit nih cun a kan cawnpiak mi si. Zei bantuk nan tuah hmanh ah ti biakinn chung i nan i pumh tikah ti lawng si lo. Zei bantuk zei bantuk nan tuah hmanh ah khin phunzai lengmang bu le bia i el lengmang bu le complain tuah lengmang bu in rian ṭuan hlah u ti hi a kan cawnpiak mi a si. Cucu Jesuh Khrih nun nih a kan cawnpiakmi ṭhithruainak le cawlcanghnak pawl rianṭuannak a si. Pahnihnak ah hruainak kan timi cu influence a si. Mihip, mi va hip khawh, mi nun ah hmun va lak khawh, mi va tlaih khawh khi influence a si tiah an ti ṭheo. U le nau hna, Kawlram ah cawng saya pawl nih hin kei zong cawng saya pawl ka saya te ka hmuh hna alang tlang ka tlik ka kal tak khi ka lam in rak ka sin khi ka lei hna ka kal ka thiam lo deuh mi ca homework ka tuah lo mi ingsa hna ka tuah lo mi ti bantuk mu thaizing kan hal i ka thiam lo i ka tatawk hna vual ko ka tuk ka hrawh hra bang ka hmuh hna in ka zam tak hna kai langhter duhmi cu Kawlram ah cun kan hruaitu pawl kha kan rak ṭih tuk hna kan hmuh hna poah kan le he kan i paih sinain na nunnak ah hmunhma ngei maw tiah ka hal u la a nei lo ka ṭih ca sawsawh men ah khan a tang hnih ka saya pa hei siseh law tang hnih dih lai he kai ngaih tuk dih kai ngaihnak a ruang cu kha saya pa hmuh kha ka duh ti lo zei ruangah tang hnih a kut tang ka um lio a si ahcun ka ṭih ruangah a kut tang ah ka um bia a si ka nunnak ah hmunhma nei lo nan van fiang thiam lai dah ka nunnak influence a ka tuah kho lo a ṭih ruangah ka el lo sawsawh la si Cucaah cun voi tampi position sinak sawsawh men, chairman va sinak, secretary va sinak, pastor va sinak, Khrihfa upa nu upa va si sawhnak, pa bik nu bik va si sawhnak nih hin kan fale nunnak ah hmunhma a ngei tinak si lo, an thinlung a lak hna tinak si lo, an nun a sersiam hna tinak si lo. Cucaah cun John Maxwell nih cun zei si five level of leadership tiah kawh i a pakhatnak cu position title leadership tiah kawh. Cu a chim duhmi cu position tiang lawng ai zimi na pa ka si caah ka bia na ngaih awk si ka fale ti. Tu zong nan ka zum lo le ka, na, ka bia ngai kum 18 na tlin rih lo caah na fa ka si na pa ka si ruang ka bia ngai timi vialte nan fale pawl nih kum 18 tlin he na ngaih tuk. A zeidang na si lo nangmah kut i luat lai na ngaih tuk. Saklamai nangmah kut i luat lai he na ngaih tuk. Nangmah nu kut i nangmah pa kut i nu le pa kut i luat he na ngaih tuk. Zei ruangah kan ti si ahcun kan position le kan title cu zei tiang cu um lai nain a ngaingai takte ti lo ahcun dawtnak lawnglawng nih mi nunnak a hip khawh ti hi a kan cawnpiak mi si. Cucaah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu mi nunnak hipnak taktak cu position ah a si lo ee ti. Reng zong ah a si lo ee ti. Zei ah dah a si ti? Nun ah a si. Alexander the Great timi pa hi minthang taktak ralbawi pa a si. Cu Alexander the Great timi pa cu Indian raltu cu Indian zei ah dah si Greek i an rak Greek ram i Indian ke kal chan cu si kaw Indian Greek i an kir lio ah an kal i desert vei ah thesiram an phan. Cu thesiram an phan i a ti hal tuk. A ti hal tuk mipi zong an ti hal tuk. Cuka cun ti khi a dor dor tete i a tlami te khi an hmuh ti si ramcar ah cun. Lek le cangka an nih cu saphaw le khuhpi kha rak khuh hna kaw mah cu lio ah cun leklak tiah saphaw le khuhpi cu an lak i ti an va donh piak i ramcar nan van put ti zeidah si Alexander the Great cu cu ti cu an pek ti si kha ding tua kan ralbawipa kan bawipa ding an ti la an pek ti si Alexander the Great nih cun cu ti cu lukhuhpi in a lak i a zoh i a lak i cungah a cawi i a thlet A thlet i ka mi hna nan ti a hal chung cu ka ti hal ve lai. Nan rawl a ṭam chung cu ka ṭam ve lai. Nan ti hal lio ah khim ko in diriam ti ka ding lai lo. Nan tuarnak ka tuar ve lai a ti i a ti vialte a thlet dih ti si. Alexander the Great nih a ralkap vialte hna influence a hip khawhnak hna cu a nun kha rak si. Cucaah Alexander the Great i a larnak bik pakhat ah ai tel vemi a leadership in midang vialte influence a tuah khawhnak hna cu a dawtnak chunglei a chuakmi a dawtnak a nun i an hmuh tikah a ralbawi sinak meithal kap khotu that khotu rian fial khotu a simi nak nak a ralbawi a reng sinak nakin a thinlung kha a si. Cucaah Martin Luther King nih hin a chimmi cu zei a si kan ti si ahcun raltuknak hriamnam lakah a ṭha bikmi cu zei si dawtnak hriamnam a si a ti. Martin Luther King nih hin a chimmi bia cu zei si kan ti si ahcun mi hruai khawhnak ding ah hin degree na ngeih lo zongah a poi lo a ti. Fimnak na ngeih lo zongah thiamnak na ngeih lo zongah a poi lo a ti. Sihmanhsehlaw ngaih lo awk ṭhalo bakmi a simi cu ti chunglei a chuakmi dawtnak le zawnruahnak na ngeih lo ahcun na hruai kho lai lo. Leadership expert pawl nih hmanthlak ka van tar ti duh hna lo. Leadership expert pawl nih an tuahmi hmanthlak an tarmi pakhat ka hmuhmi cauk caṭialtu pakhat nih Molly timi nu nih Lolly Daskal timi nih cauk a ṭialmi pakhat ahcun zei si kan ti si ahcun hmanthlak pakhat a langhter cu. Mah cu hmanthlak ahcun hika hmanthlak ah hin tahchunhnak ah hihi va si sehlaw mah hika a simi chungah hin a ri ne te a cunglei khi 90% zakhat ah 90 a cunglei khi pahra lawng a tanh. Leadership kan timi cu a cunglei zakhat ah pahra hi ti skill te hna thiamnak fimnak hngalhnak te hna a phunphun a si ti. Sihmanhsehlaw zakhat ah 90 a tanglei hi cu e ti na nunnak a si e chunglei a si e nangmah na nunnak a si e ti. Cucaah midang hruainak ding le a pakhatnak bik ah foundation a herhmi cu te mah le mah i hruai a si. Psychologist pawl nih na ngeih lomi cu midang na ṭhen kho hna lo ti si. Atu i ummi vialte hna kan dawt tuk hna. Dollar thongkhat cio kan ṭhen hna lai tiah kan ti hna lai. Ka susu pawng neimi ah zahnih lawng si. Ka checking khong ka zoh le dollar zahnih lawng ka si lai. Thongkhat cio kan ṭhen hna lai ti kan ṭhen kho hna lai maw? Ṭhen ko la. Ka fir lo paohpaoh nih ka ṭhen kho hna lai lo. Zeicahtiah ka ngei lo mi cu. Ka ngeih lo mi cu zeitindah kaan ṭhen khawh hna hnga? Sak lo mei. Cucu psychologist pawl nih an timi si. Cu ve bantuk counselor pawl nih an timi cu nangmah le nangmah kha nai zohkhenh khawh lo cu midang cu na zohkhenh kho lai lo an ti. Cu ve bantukin leadership expert pawl nih an timi cu midang na hruai khawhnak dingah a nangmah le nangmah hmanh nai hruai khawh lo cun a zeiti cun mi cu na hruai khawh lai ti si. Kan pale hna, kan nu le hna, kan fanu le kan fapa he Pathian a theimi si hna seh ti a duh lomi hodah um? Bawipa tlaihchanmi si hna seh ti a duh lomi hodah kan um? Thlarau Pathian dawtnak ngei hna seh law kan thlacam ca hi mu amak kho tuk cu maw Bawipa ka ka pastor pa ka fanu hi aw Pathian sunpar le ngannak caah biatak tein a ṭuan a kawlmi le Bawipa ca ai pumpemi fanu fapa si hna seh law ti hi thlacam nan ca le kan cah cio a duh lo hohmanh kan um lo. Asinain nu le pa cu Pathian sunpar le ngannak ca kan cawl ma cawl nai sai hlah. Sak lo ma Bawipa ca kan i pumpe ma pumpe nai sai hlah. A i lai thlacam rumrum kan huam tawn lo. A cu bantuk nih cun a zeiti cun dah kan fale cu kan ngeih lomi pi cu kan va pek khawh hna lai ti leadership nih cun. Cucaah cun na fa kha ṭhen na duhmi cu nangmah nih na ngeih hau. Na fanu na fapa kha na nupi kha ṭhen na duhmi siter na duhmi cu nangmah na ngeih hau. Cucaah atu ka chim kha Khrihfabu hruaitu lawng na mitthlam ah cuang hlah seh ka ti kha mu zapi caan ka chimmi si caah kan dihlak in hruainak ah maru cu mah rak i thlen rak hau. Cucaah kan pale hna, kan nupi kan nu le hna, kan fanu le kan fapa le hna thlen kan duh tikah hin kanmah rak i thlen hmasat hau. Hruaitu vialte hna kanmah rak i thlen hmasat hau. Kanmah nunnak i kan hon i thlen tikah hin pei midang hi impact kan tuah khawh lai cu, influence kan tuah khawh lai cu. Cu ve bantukin Jesuh Khrih zong hi nihin ni caan a leadership vialte ah vawlei cung pumpuluk khupthal let khotu dirhmun a cannak cu zeidang ruang ah si lo. A nunnak ah kan hmuh khawh mi lawng te a si. Cu bantukin Jesuh Khrih nunnak nih pei mi nunnak ah a thlen cu. Jesuh Khrih zultu pawl hna lamkaltu pawl hna zong nih khan cu bantuk nunnak ruangah cun vawleipi a khupthal a leh dihnak a si. Cucaah kan bia fun si law leadership nih Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu midang dawt a si. Midang upat a si. Mah le mah i thlen a si. Midang nih zumh khawhnak ding ah kanmah hi mi nih zumh khawhmi minung i ser hmasat a si. Kanmah nunnak hmangtu midang nun a thlen lai ti. Reverend M. Thawng Kam nih vai aw aw than paoh hi kha kana lai aw than paoh hi biathan a si lo ti. Cheukhat cu nan aw thang tuk nan au le keimah zong ka si men lai dah ka ti. Nan aw hi a thang tuk ko nan nan bia a thang lo a ti cu. Leadership pawl nih cun zeidah si ve lai ti si ahcun biathen si lo eh nun than tu hi si ti si. Voi tampi cu kan aw lawng a thang. Sihmanhsehlaw kan bia a thang lo a ti. Voi tampi cu kan bia le kan aw cu a tur bak khin a tur nain kan nunnak a thang lo. Kan nunnak nih impact a tuah lo, influence tuah lo. Cucaah hruainak timi cu ka bia ka fun si ahcun nangmah in ai thawk. Nangmah in ai thawk. Siter na duhmi vialte, nangmah ca hruaitu siseh ti na duhmi vialte na chungah nangmah kha hmuh an duhmi a si. Cucu Jesuh Khrih nih a kan kalpimi, a kan cawnpiakmi leadership a foundation a si ti te kha tuzing ka caan ah a hrampi a si ti kha chim ta ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan dihlak kan dir hna lai. Thluachuah kan petu Pathian Alpha Jesuh le Thiang Thlarau Vanrang te le vancung khuami Mizakip nih thangṭhat u sih. Tuzan lei ah amah thangṭhat awkah a rak chuakmi fanu fapa le zumtu unau vialte kan dihlak cungah hin le online Bawipa a rak i telmi kan u kan nau vialte Khrih ah zumtu hawi vialte hna cungah le a ruang lo nunnak a hmangmi CEBC Bawipa Khrihfabu chungtel vialte hna cungah hin kan Pa Pathian i a dawtnak, Fapa Jesuh Khrih khamhnak velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpinak, lamhruainak, fimchimhnak le nun thianhlimternak cu atu le zungzal in dong lo tiangin kan cungah hmun camcin ko seh. Amen. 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 Coffee an hnulei an tuah i coffee din pa an bia ruah pa in hawikomhnak ngeih khawh a si.